Okay, allergy day, attainment the webinar, Majagan site and on my pit address jamlo. Tomorrow, poema starting game as solution, a generally makes a big generation. Tomorrow season day. Pamoka sea umi hama, we mask up your judge, season ne. Pamoka sea uja alma, allergy and pharmacotherapy, topic. Soon we hope ya season don. Pamoka seaji usowe, pamoka seaji umamaukai, pamoka seaji uyetronoma, panel discussion, pioja sunijin. Seasonally, Teo Lajado, online audience Myanmar, Mimian Tato, Migo Miago, Tasanya, Sia Majimia, Pianle Pija Beijing. Season A, Sipla Comunima, Jesuits Capio Jaji. Season Chow, Pamoka, Toyana Joma, closing remap your judge in web preparation. To be by Dini, while a detainment webinar, starting me about the Hoja. Myanmar Society of Hypertension, CE, President, Siaji, Pamoka Siaji Umi Hango, Upwe Maska Pioja Bibudre, Lisa Zwa, Pico Apparition. To all of my senior and junior colleagues, and those who are physically present here in person, and those joining us online to today's webinar commemorating the World Allergy Day 2023. So it is in fact a great honor to welcome you to this important webinar related to allergy. So taking these opportunities, let me say a few facts about objectives of the today webinar. So every one of us here aware of the global climate change. To be exact, the global warming. So as the name implies, global warming, it is a global thing and it affects everyone. Rising temperature, warming of the oceans, rising in the sea level, drought, floods, and every climate back things are happening nowadays. So I have also noted that the last decades, 2000 to 2010, it reached to the recorded level of warmest decades of the back to many years. So among these, we have been facing now is the air pollution, which is causing intense pollen seasons and earlier pollen seasons nowadays. So environmental changes is a great topic for us in related to the allergy. So people with allergy and asthma, they are susceptible to these aspects of climate changes, and they have to adapt their daily lives. For those who are the healthcare professional, let's say ourselves, so we need also to adapt and find new approaches for managing allergies and asthma with consideration of the changing climates and environment. For example, so we need to improve the air quality, something that beyond our reach. It can be more of the public concern and more of the policy makers
to deal with these problems and also environment. So we need to identify the triggering agents, prevention of the symptoms that patients are having with the allergy, maintaining the quality of life. It has become much more important. So during today's webinar session, so multidimensional aspects of the allergy, dealing with all these management and treatment and prevention will be discussed. Commencing with the allergy and pharmacology, so we have included perspective of different specialties, such as respiratory medicine, ENT medicine, and also pediatric medicine. So today, the themes of the World Allergy Day is food allergy in the childhood. But today webinar, I must say it is much more comprehensive in terms of dealing with all the common allergic problems we are dealing in daily clinical situations. So I sincerely believe that it will be helpful for the healthcare professionals. And thank you once again for being with us today. And I wish you all the best with the upcoming webinar. Thank you so much. Okay, အဖွင့် mask ကပြောကြပေးပါတော့ပါမောက္ခဆရာကြီးဦးမြင့်ဟန်ကိုကျေးဇူးတူပဲတင်ရှိပါရရှင်အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ lecturer notes ဒီ presentation ချိန်ဖြစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ Pharmacology Society ရဲ့ President ဒေါက်တာခင်ချစ်ကိုဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ရှင် Okay. Okay. Ini wala DJ webinar in person and online မှာတက်ရောက်လာကြသောမြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်အသင်း society အသီးသီးဆရာကြီးဆရာမကြီးများကျမရဲ့လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်တွေ healthcare professionals တွေအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမကတော့မြန်မာနိုင်ငံဆရာဝန်အသင်း Pharmaco Society ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဒေါက်တာဒေါခင်ချစ်ဖြစ်ပါတယ်ကျမဦးစွာဆရာကြီးပမုခဒေါက်တာဦးကျန်ဝါနေပြီးတော့ Allergy and Pharmacotherapy အကြောင်းကိုဆွေးနွေးပြောကြားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆရာကြီးဦးကျန်ဝါဆိုလို့ရှိရင်စစ်တက္ကသိုလ်မန္တလေးကနေပြီးတော့1982ခုနှစ်ကနေ MBBS ပဲရရှိခဲ့ပါတယ်။နောက်ပြီး Master of Pharmacology ကိုလည်းစစ်တက္ကသိုလ်မန္တလေးကပဲရရှိခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။နောက်1990မှာဆိုလို့ရှိရင်အင်္ဂလန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ University of London ကနေ PhD ဘွဲ့ကို Comparative Studies of Eosinophil Neutrophil and T-cell interactions with endothelial cell သုတေသနနဲ့ရရှိခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင် Guy's Hospital Medical School ရဲ့ Department of Asthma, Allergy and Respiratory Disorder နဲ့ Department of Rheumatology တို့နဲ့တွဲပြီးတော့ပူးပေါင်းပြီးတော့ allergy နဲ့ပတ်သက်တဲ့သုတေသနတွေကိုပြုလုပ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့သုတေသနတွေအားလုံးကို Journal of Immunology နဲ့ Other Medical Journals တွေမှာလည်းသူ publication တွေပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ဆရာကြီးဆိုလို့ရှိရင်1984ကနေပြီးတော့2019အထိစစ်တက္ကသိုလ်မန္တလေးစစ်တက္ကသိုလ်နှစ်တွေမှာသူကတင်ကြားရေးတာဝန်ကိုထမ်းဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ဒါအပြင်ကိုတက်မတော်စစ်တက္ကသိုလ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပမုခဌာနမှူးအနေနဲ့လည်းဂျာကြီးတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပါတယ်။နောက်ပြီးတော့သူကမလေးရှားနိုင်ငံကွာလာလမ်ပူမြို့မှာရှိတဲ့ International Medical University မှာသွားပြီးတော့အဲ့မှာ Pharmaco Department မှာလည်းသူကတင်ကြားရေးတာဝန်တွေကိုထမ်းဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီအနှစ်30လောက် Pharmacology ဘာသာရပ်ကိုကျွမ်းကျင်ပိုင်နိုင်စွာတင်ကြားပေးခဲ့တဲ့ဆရာကြီးပမုခဒေါက်တာဦးကျန်ကောင်နေပြီးတော့ခု Allergy and Pharmacotherapy ကိုပြောကြားပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဆရာကြီးပမုခဒေါက်တာဦးကျန်အောင်ကယူတည်လေးစားစွာဖြင့်ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ရှင်။ Good afternoon, ladies and gentlemen. And today I'll be presenting on allergy and pharmacotherapy.
So the background of allergy. So allergy is a worldwide disorder affecting millions of patients. So we all see that allergic rhinitis, bronchial asthma, food allergy, allergic dermatitis, drug allergy as a common disorders affecting the clinical practice. So in many countries, they have the specialists who specialize in allergy, although their main specialty is a different clinical subjects, respiratory medicine, ENT, dermatology, and pediatrics. They all converge to become specializing in allergy as well. So these societies are members in the Apache. So ours is the only country in the region who is not a member of Apache. So who did it? Let's see. Yeah. Yeah. Big time. Okay. So allergy to what things? So environmental pollens and the aeroallergens. As you see here, the world is facing the climate change. And with that change, deforestation and forestation and the presence of the different there are many aeroallergens. So that people are affected through that, and also the ragweed, grass, and moss, and the dust mite. These are also airborne allergens. And also, people can be allergic to some drugs and then some chemicals, and also to venom. And importantly, the people are experiencing, especially the children, are experiencing the food allergy, such as the peanut, milk, tree nuts, and the shellfish. So it has become well known, and the people are trying to control that allergy by immunotherapy. And then also all people can become allergic to its own tissue, that we have the autoimmune diseases. So the question is, which cells contribute to the damaging effect of allergic condition? So the RUBCs are found to be the main culprit. So who did it or what did it? Forensic medicine, if there is a murder case, they will have to think about when did it happen? When was it? Which is the weapon? Did the murderer caught red-handed or any identifying clues left? Or what is the motive? So these questions are asked in the forensic medical practice. And also we are thinking about the allergy and its process. So what are the important aspects that we have to ask and answer for the proper treatment? So taking bronchial asthma as an example, degranulation of eosinophils, basophils, and masses are found around the bronchioles. So it is identified by histopathology. So because of that, we know that these are implicated in the process of asthmatic reaction. And in addition, there are mucosal damage. The bronchiolar mucosa is destroyed. And then also airway muscles, there's remodeling and mucus blockade of the lumen. So these are the pathologic aspects of occurring because of this allergic reaction in the lungs. There are also clinical signs and symptoms are related to release of the mediators from the muscles. The destruction is due to provoke release of the severe destructive enzymes. That means that normally the body do not respond like that. Only when people become allergic to something, their responses are provoked, and we see the acute reaction and the chronic reaction. So we need to ask some questions. Why are the eosinophils
recruited to an allergic focus. In fact, we have known that eosinophilia is often seen in patients with allergy. And also, especially sometimes when there's parasitosis, there is an increased eosinophilia. So eosinophils are central to the allergic reaction. And which chemotactic factors and cytokines are involved in this process? Because cell alone, it is quite stationary, because there must be certain communication which will attract the eosinophil to the allergic focus. So you have found that cytokines IL-4, IL-5, IL-13, IL-3, and also the bacterial lipopolysaccharide, tumor necrosis factor, and prostaglandin D2 and leukotriene. These mediators are found to be involved in the process of allergic or asthmatic reaction. What is the role of endothelial cells? Because when we are thinking about the accumulation of white cells in the focus, what is the process? The first process is addition to the endothelial cells, and then through the food processes, the cells must pass through into the focus. So that's the easy process, specific addition molecules for eosinophil, because for the allergic person, is there any special process for eosinophil so that it will be there? When we did study the eosinophils, it was found that there are certain addition molecules which initiate it. In fact, the intracellular cell addition molecule 1, endothelial leukocyte addition molecule 1, intercellular addition molecule 1 has been identified on the endothelial cells. But on the SRAS, it was found that it is not specific. That means that they are induced by these cytokines and factors, but they attract the leukocytes, but they are not specific for eosinophil. Still, it is an involvement setting. What are the properties of granules kept inside the granulocyte? How does the granule release occur? So in the process, we know in the acute allergic attack, mast cells will release certain granules. At the same time, eosinophil granules and basophil granules are involved. So what do? These granules are destructive elements. They can destroy living material. And these processes are mediated through the cytokines and the activation of the cells. Is there any drug that can block the RUBC white cell addition to endothelial cells? Yes, it was. I have studied the tanitab, which was found to inhibit leukocyte addition to endothelial cells. It was briefly marketed, but then it is withdrawn due to other reasons. And there also is a certain disease, very rare one, CD11, CD18 deficiency on the leukocyte, because the CD are important for the addition to the endothelial cell. In those patients who lack these addition molecules, the white cells cannot go into the inflammatory focus or allergic focus. So as a result, these patients will die before 20. So they cannot survive for long because they don't have the ability to fight against the invading bacteria or viruses. Now we think about leukocyte, the good, the bad, and the weird WBC, because the same leukocyte can become different, but have to have the different behavior. The good white cell, we want the good white cells, that is a granulocyte of the destructive granules inside the cell, which defend our body against the invading microorganisms and noxious chemicals. That is, it's a requirement so that we may survive. We need to differentiate between self and non-self. When there is a introduction of infection agent, the body need to destroy. So neutrophils are quite abundant, so very much many in number, so they can destroy these invading organisms by releasing its contents. And lymphocytes are also crucial because they are the ones which recognize the self and non-self. So by recognizing non-self, they started to stimulate B cells and produce humoral immunity, that is a production of the antibodies. And so they started to activate cellular immune response, cellular immunity. And there is a
these are the indispensable defense mechanisms for the survival of man. So we will also always take that the granulocyte, the white cells and T cells, as being our friends. We need that. But then their granules are quite dangerous. So you no, can she does. No, she does. Yeah, next one, yeah. Okay. The bad WBC. Thus, we all know that the number of WBCs can increase or their functional aspect can increase. So in the case of leukemia and lymphoma, these the hematologic malignancies is quite dangerous and quite bad. And also in the multiple myeloma, it's not just the cells, there are also the abundance of the myeloma proteins affecting the body. On the other hand, there can be very little cell, very few cells, like in the agranulocytosis, where there is no granulocytes, or there's no production of the A-gamma globulinemia, where there are B cells and plasma cells cannot produce any antibody. So obviously, under these circumstances, we can take that the bad WBC. Now comes to the weird WBC. Is it a friend of who, or is it both? Initially, the presence of the granules inside these cells are for the good of the person. But when it becomes the weird and behave abnormality, they become the pools. So autoallergy to own tissue can occur. We have the autoimmune diseases. I will not go much into that. And then the allergic reactions, allergic and the inflammatory immune responses can occur because of these the abnormal response to the antigen. Normally, our cells respond to produce IgG and IgM, which will have this humoral immunity against the infection. But in the allergic cases, the main immunoglobulin becomes IgE, and the sequence of events can lead to destruction. So here we will see the eosinophil infiltration and the late allergic reaction in the skin at 6 hours. And this also shows you the presence of granules in eosinophils, mast cells, and the basophils. So how is the normal response to foreign antigen occur? So the T cells are able to differentiate self and non-self, so that on exposure to foreign protein, antigen-present T cells, APCs, break down the protein, and a small fragment is transported to its membrane, and then it is presented to the T cells. So which makes naive T cells to become a Th2 or helper T cells, which then causes the B cells type switch to plasma cells, which will produce antibodies, making it ready to defend against antigen on subsequent encounters. Also, there is a stimulation of cellular immunity by activation of natural killer cells for cellular defense process. So let's think about the allergic reaction. There are 4 types of hypersensitive reaction, but I will mainly focus on the type 1 allergy. So the normal defense process can become weird, and the resultant IgE antibody becomes attached to the surface of tissue muscles and basophils, which can further activate eosinophils and basophils. This is the initial process. On second exposure, mast cells release destructive substances which cause systemic allergic reactions. So mediation would through the histamine, prostaglandins, leukotrienes, and cytokines. So on consideration, human body has a strong defense system, which sometimes become turned into off-kilter. That means that it is unbalanced, different from the ordinary or expected. So မမျှော်လင့်ထားတဲ့
ဖြစ်ပျက်မျိုးပေါ့ဒီ allergic reaction မှာဆဲကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ပုံမှန်တဘာဝတိုင်း response လုပ်တာမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ NG ထုတ်ပြီးတော့ကျွန်တော် process ဖြစ်တဲ့သဘောမျိုးပြောချင်တာပါအဲ့တော့ upon exposure to allergens white cells release destructive elements normally used to wipe out non-self emitter. That means that whether the white cell is good or bad, it is the ammunition, it is the granules which can destroy the tissue. It will not differentiate between self and non-self. It will differentiate between the invading organism or old tissue. So that's the reason in the allergic reaction, we have the tissue destruction because of these granules. A massive release of the proteolytic enzymes and cytokines and the mediators cause a local tissue destruction and systemic chaos to its own self. That's how allergic reaction is damaging to the body. This diagram shows how allergic process happen when a potentially allergenic pollen is introduced into the body. So there can be acute reaction, antigen presentation, and from the activation of T cell, and then the B cell and plasma cell switch, then production antibody. And then the produced Ig antibody attached to the basophils and mast cell, which will later produce the degranulation and stimulate eosinophils first. So going about the primary reaction in a little bit more clearly, within minutes of the allergen exposure, we have the vasodilatation and bronchoconstriction and endothelial retraction causing the leakage of fluid and edema. So how can we treat with drugs? For the acute anaphylaxis, adrenaline is a must, is a given subcutaneous injection. We can also use the corticosteroids, inhale or the injected. So for example, fluticasone, paclitaxel, which can be given for this condition. And also there the bronchodilators, beta-2 agonists, salbutamol, and formoterol. So these are commonly used to cause a bronchodilation. And then antihistamines are often required as an additional agent, like the cetirizine and fluoxetine or loratadine. But for the secondary reaction, which takes about 2 to 7 hours, there is a recruitment and the activation of leukocyte. These are carried out through the release of the cytokines IL-4, IL-13, IL-5, and IL-3, and also the other mediators. And release of the lipid mediators are also occur, prostaglandin D2, and then leukotrienes, cis-leukotrienes. And because of the patient has suffered from the bronchoconstriction, eosinophil activation asthma led to alveolar epithelial damage, mucus production, fibroblast remodeling, and airway swimmer's hyperreactivity. These are more important in the secondary reaction. So knowing that initial scenario, we think about how to intervene. How can we use drugs to control that? And all this WBCs are most important because the mediators come from these white cells, mast cells, eosinophils, basophils, and lymphocytes. And so the corticosteroids are the mainstay of therapy when we want to control the allergic reaction for long term. So corticosteroids will act inside the cell on the nuclear receptors and they control cellular activation. And the white cell becomes no longer release mediators and they remain non-functional. So that's very important. So the control of the leukocytes are essential to treatment of asthma and many allergic diseases. But for the longer term, we can think about the mast cell because the acute attack comes from the degranulation of the mast cells and through the cross-linking of the IgE on its cells. So we might use a mast cell stabilizers on the chronic asthma. We can use a cromolyn sodium or nitrochromic sodium. And this small table just shows that different interleukins and then the granular proteins, but I will not go into detail here.
And then what about other target? Because the patient's response, the bronchoconstriction and the rhinorrhea and allergic manifestations are direct response to mediators. So we need to control the mediators whenever we want to control allergy. However, one thing we must keep in mind is that there are many mediators. So the drug that we have only direct at a specific mediator. So the different drugs need to be used if we want to control the situation. For the release of histamine, we can use a decongestant like the phenylephrine, pseudoephedrine, or plus or minus steroids or antihistamine like cetirizine, because the itchiness and then the mucosal edema and rhinorrhea, these things need to be controlled by the antihistamines and other helper drugs. Especially when there's a blocked nose and larger rhinitis, we need to instill a nasal drops which contains a decongestant and the steroids. And the second is the leukotriene receptor antagonist, because leukotriene has been observed in the asthmatic attack, and then the control of the leukotriene receptors can reduce the effect of the leukotrienes. So we can use montelukast, sulfalucast, and xylitol for the control of asthma. The other are the cytokines. But regarding the cytokines, they are quite insidious and their function are quite many. So there has been some drugs, monoclonal antibodies directed against cytokines. But currently, they are very expensive and not widely used. And these drugs are not covered by the healthcare insurance or things like that. So I will just mention them, but it is not likely to be used here, or even in other developed countries, they are rarely used. So Jubileumab blocks the IL-4 receptor alpha, and also Biralizumab blocks the IL-5 receptor alpha on the eosinophil. So it makes sense that if we can block the interleukin receptors, the process of the continuous inflammation or allergic reaction can be reduced. But at the same time, these receptors are directed only at the leukotriene. It cannot affect other histamine and other receptors. So that's the reason they have the limited use. Then additionally, there are other targets that we can use. So IgE. As you see, IgE is the initial focus where the mast cells degranulate. So omalizumab is an antibody to antibody. It's an antibody to IgE, so that it can help control in the case of asthma, but it is meant only for a few patients, and it needs to be given by injection. And then the additional agents, so we are trying to control the product of the reaction, that's a mucus production. So in the bronchial lumen. So we often use a mucolytic like the NSS16 or bromhexine, and also we can educate the patient to use atone. That's we ask the patient to have the steam inhalation or the positioning. That's when there is a production of the mucus, they can position the patient to have prone position. If you will remember, in the COVID-19 respiratory distress, people need to be put in the prone position so that whatever is accumulated in the lungs can be expelled. So that was life-saving for some patients, especially where there are no other facilities. And sometimes the situation, the asthmatic attack, may be concurrently occur with the infection. Under such circumstances, we might consider giving the antibiotics. Then what about the immunotherapy? Immunotherapy has been tried in many conditions. Even for the cancer treatment, there has been attempt to control cancer by immunotherapy. But here also in allergic reaction, can be using immunotherapy. In fact, it is a desensitization process. We need to know which is the allergen that is causing the allergic reaction. Otherwise, we cannot use this immunotherapy.
So it is given small dose 3 times a week initially and maybe daily later on, but you need to be given for 1 to 3 years. That is until the patient becomes non-allergic to the allergen challenge. So it will take much time, and it works for some people. There are 4 types of immunotherapy. The difference is the route of administration. So OID is orally given, SCID is subcutaneously given, and now the many countries are using the SLID, sublingual immunotherapy, where the allergen is given as a drop into the sublingual area, and then it gradually increases over time. And the epicutaneous patch, there's a dermatologic allergy that we can use a patch over the skin. So these are the different ways of using the immunotherapy. So SLID indicated for food allergy. So there are many pediatric allergies to the food, peanut, tree nuts, shellfish, milk. So I remember I have to use a tempered lactosa. There's a lactose-free milk for my grandchild because she is allergic to lactose. So here the immunotherapy tried to overcome that milk allergy by giving the small doses of allergen, and over time the patient can become non-allergic to when there's an antigen challenge. And it also is useful for the allergic rhinitis, because allergic rhinitis is often associated with the pollens, and so that when we know the specific allergen, it can be used pollen or ragweed, grass, house dust mite species. So under that condition, the first thing is that we have to identify the causative allergen. Otherwise, we cannot continue. So when we know that, then the allergy therapy can be done. And then some cases of bronchial asthma, when the additional control is thought to be required by the physician, then we can think of using the SLID. So summing up, so what is important? So when we want to control allergy, WBCs are very important. And the control of WBC requires the corticosteroid. So usually we give the inhalers, but you can also give the injection or orally. So for the bronchial asthma, the controller medication is corticosteroid inhalation. But there, when the patient comes with the acute attack, we also need to use a rescue medication like the bronchodilator, because without the bronchodilator, the patient symptoms will not be relieved. And sometimes we can use the bronchodilator together with the corticosteroids. One thing that I remember is that when we want to use a long-acting bronchodilators, it shouldn't be used alone. It must always be used together with the steroids. Otherwise, using the long-acting bronchodilator can result in a very serious complication over time. And then for the allergic rhinitis, we can use a nasal drop. As I said earlier, the steroid drops or the decongestant antihistamines can be given. And also for the allergic dermatitis, we can use a topical, or we can give the steroids directly into the skin, intradermal. And then additional agent with the muscle stabilizers. These are the mainstay of therapy when we are dealing with the allergic reactions. So cells control is the most important one. We must always control the cells. And also the symptom relievers, as I said, the decongestant, antihistamines, bronchodilator, these are all important. So for the patient's acute well-being, these must be used. And additional agents are leukotriene receptor antagonists. These have been used for some patients, but then the antibodies, the monoclonal antibodies to the cytokines, they are not important at the moment, and we do not need to use for now. And the IgE antibody, like the omalizumab, might be used. And also there are mucolytic, which will help open the airways. And then to end, there might also be the non-pharmacological measures like the steam inhalation or the positioning might help the patient.
So thank you for your kind attention. Okay. Oh, allergy and pharmacotherapy topic ဖြင့် presentation ပြုလုပ်ပေးပါတော့ အမောက္ခဆရာကြီးဦးကြောင်အောင်အထူးပဲတင်ရှိပါတယ်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင် Chairperson အဖြစ်စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးပါတော့အမဒေါက်တာဒေါ်ခင်ချစ်အားလည်းကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင် အခုအစီအစဉ်ခန်းနာအစီအစဉ်3ရ panel discussion အချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ moderator အဖြစ်ဆောင်ရွက်ပေးမိမြန်မာ Society of Hypertension President ပါမောက္ခဆရာကြီးဦးမြင့်ဟန်နှင့်မြန်မာ Thoracic Society of President ပါမောက္ခဒေါက်တာရတနာကျော်တို့အားစင်မြင့်ပေါ်သို့တက်ရောက်ပေးပါရန်လေးစားစွာဖိတ်ကြားပါရရှင် Thank you. So we are about to begin the panel discussion, and I would like to welcome Professor Dor Yeranajo, who is currently the president of Thoracic Society. And it is my honor to invite the three distinguished panelists to the stage. Firstly, I'm the Professor Usowe, and senior consultant pediatrician, and Professor Momau Kai, senior consultant ENT specialist, and Professor Yeton, the professor of the respiratory medicine. So please come onto the stage to begin with the panel discussion. So I don't think I need a special introduction to these respected professors because they are quite well known and already many has been taking part in the academic session before. So we are going to have the 2 rounds of presentation, and the first round will be moderated by me. And firstly, I would like to start the panel discussion and with some presentation. So let's get started off with Professor Usowe. And I think Professor Usowe is a key person here because today webinar topics is food allergy in the childhood. But as I mentioned earlier, we trying to cover different variety of aspects of the allergic conditions for all the audience. So I'm very much grateful, Professor Usowe, start with the presentation on the common allergic conditions in the children. Thank you, Sia. Sia, Penny series, basic Shimbia Ware, Sayujan to be Jesus Temare, Genova Garodi, common allergic condition in children of Piomepono, Rojanoleo, Nenepa Babe, touch slow daba. First slide, please. You want to slide me out. Oh, yeah. Sorry. Good. Oh, yeah, this slide is general Babia, so Siaile Conabioba, A2B, no general A2B or allergy abale. A2B is the inherited tendency to develop harmful immune response to harmless substances. But on Ludain, DPCO to it, Ludain, Meweo to it, and Dilu Mewea, Janeluma Bamam Chip, Didiama allergic abnormal reaction, Peter Swatao Piawa.
it is more of the inherited tendency ရှိပါ atopic or allergic mass ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့ mass ဆိုတာခြိတက်လာတယ်ပေါ့လားငယ်ငယ်တော့ atopic တစ်မျိုးနောက်တစ်မျိုးဆိုပြီးတော့အရင်တော့ရှိလေဟိုဒါ one of the concept ပါဒီလိုရှိပါ atopic တွေကစလာတယ်ငွေတွေကစတယ်နောက်ကျတစ်မျိုးပြောင်းသွားတယ်ပေါ့နော်ပထမစတယ် food allergy ပေါ့နော်ပြီးတော့ကြာလို့ရှိရင်တော့ atopic dermatitis ကျွန်တော်တို့ကလေးတွေမှာတွေ့နေတဲ့ဒီ infantile eczema ပေါ့အဲ့ဒီမှာနည်းနည်းကြီးလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရော ENT surgeon ဆရာကြီးဦးမောင်မောင်ခင်တို့တွေ့တဲ့ allergic rhinitis အဲ့လိုပဲ allergic childhood asthma နော် adult asthma စသည်ဖြင့်ဒီလို atopic mass အနေနဲ့တောက်လျှောက်သွားတယ်လို့ယူဆခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာတော့တွေ့လာလို့ဆို this is ဟို allergic atopic dermatitis ဖြစ်တိုင်းလဲ allergy တော့မဖြစ်ဘူး asthma တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့ဒါဆိုတာ complex interaction between the genetics and environmental as well as psychosocial factors ဆိုတာတွေ့လာပါတယ်တော့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ခဏကလေးတွေမှာတွေ့တတ်တယ်ပေါ့နော် atopic dermatitis or infective infantile eczema ပေါ့နော်ကလေးတွေမှာနှုတ်ဝေးပေါက်တယ်လူတွေကထင်တာတော့နှုတ်ရည်ကျလို့ထင်တယ်တကယ်တော့ allergy reaction မှာမျက်နှာမှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ကိုယ်လုံးဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တစ်ကိုယ်လုံးမှာတခါတည်းကိုပွားစားတဲ့နေအောင်ဖြစ်တာတွေတွေ့ဘူးတော့ပေါ့နော်အဲဒီမှာ infection ရှိရင်ကျွန်တော်က infection ကို control လုပ်တယ် infection မရှိလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကဒီဆရာကြီးကပြောပြထားတဲ့ antihistamine ပေးတယ်ဒီ itchy ဖြစ်တာကို control လုပ်ရတော့ itch လုပ်တယ် scratch လုပ်တယ် itch ဖြုတ်တယ်အဲ့ဒီ cycle လေးကိုဖြတ်ပြရပါတယ်ဒါ management မှာကျွန်တော်ပြောမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခု condition ကတော့ဗာလဲဆိုကျွန်တော်တို့ခဏတွေ့တယ်နော် allergy ပြောင်းဖြစ်တဲ့ urticaria ပေါ့နော် urticaria ကြတော့ဒီမှာအမြင်ထားတယ်ပေါ့ပမာလို့ဆိုတော့skin allergy ပေါ့နော်အများကြီးတွေ့ရပါတယ်ဒါခဏတွေ့ရပါတယ် urticaria is a superficial swelling of the skin ပေါ့နော် epidermis မှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် mucous membrane မှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပထမတော့ red ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အလယ်မှာတော့ pale ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့အများကြီးတွေ့ရတယ်နေတိုင်းလည်းတွေ့နေတဲ့အရာပါပဲ urticaria နောက်ဒီတဲ့ဆိုပါလို့ဆိုတော့ angioedema ပေါ့နော် angioedema ကြတော့ deeper form of urticaria with swelling in the dermis subcutaneous mucosa or subcutaneous tissue often affecting the face lip တွေ tongue တွေ eyelid တွေ genitalia hands and feet တွေဖြစ်နေ urticaria and angioedema can coexist but either can occur separately ပေါ့နော် in children 50 to 60% of those with the chronic urticaria have accompanied angioedema ပေါ့နော် angioedema တော့အရေးကြီးပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ deep tissue တွေကိုပါတယ်သူဖြင့်မျက်နှာမှာဖြစ်တဲ့ပါးစပ်ပတ်ဝန်းကျင်ဖြစ်ရင်ဒါ larynx တို့ဘာလို့လဲ involve ဖြစ်လို့ရှိရင် laryngitis stridor နဲ့ respiratory problem ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါ medical emergency နည်းနည်းကုရမှာပါ prevalence ကတော့ acute urticaria ဆိုရင်ဒီ 4.5 to 15% of children in UK ပေါ့ကျွန်တော်တို့ data တော့ကျွန်တော်တို့မရှိသေးပါဘူး chronic urticaria တော့ဗာလဲဆိုတော့ 0.1 to 3% of children in UK ဖြစ်သူတို့စီကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်သူတို့က allergy တွေကျွန်တော်တို့ပုံများတယ်လို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က scientific basic ကမလုပ်နိုင်သေးဘူးဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ urticaria causes ပေါ့ acute spontaneous urticaria less than 6 weeks ဆို viral infection လည်းဖြစ်နေကျွန်တော်တို့တစ်ခါလေးကြတွေ့တယ်ဘာမှအစားအသောက်ကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ following viral infection stress and exercise drugs now insect bites and sting and foods for milk eggs peanut သူတို့တွေမှာတော့ peanuts allergy common ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အများကြီးတော့မတွေ့ဘူး shellfish ပေါ့ဒီပင်လယ်စာတွေတော့ခဏတွေ့ပင်လယ်စာစားပြီးတော့ urticaria ဖြစ်တယ်ပေါ့ contact allergen တွေဖြစ်တယ် animal တွေ plant တွေဒါတွေလည်းတွေ့တယ် physical triggers တွေလည်းရှိတယ် pressure တို့ cold တို့ exercise တို့လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရတော့ဖြင့် food allergy ဆိုလို့ရှိရင်တော့ within 15 minutes to 1 hour injection of food မှာပြလိရှိတယ်နော်ညတရင်တို့မှာ wake up ဖြစ်လာရင်တော့ဒါ food allergy တဲ့ဆိုင် other ဒီ viral urticaria ဘာဖြစ်ဖို့ပုံများပါတယ်နော်ဒါတော့နောက်တစ်ခါလည်းဆို manifestation of acute allergic reaction ပေါ့ mild ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ food allergy တွေမှာ mild ဆိုရင်တော့ဒီ burning sensation တို့เนาะပြီးလို့ချင်း itchy lip and mouth feeling warm nausea abdominal pain เนาะဒီတဲ့ sign urticaria rash and neurotic ဒီမှာ conjunctivitis vomiting ပေါ့
moderate ဖြစ်လာရင်တော့ cough တွေ wheeze တွေခုနပြောတဲ့ asthma ရဲ့ features မျိုးတွေပေါ့နော် loose stool sweating irritability နောက် bronchospasm tachycardia pallor stridor တွေဒါ severe ဖြစ်ရင်တော့ difficult swallowing difficult breathing collapse uncontrolled defecation severe bronchospasm ဖြစ်နိုင်တယ် laryngeal edema ဖြစ်နိုင်တယ် shock ဖြစ်နိုင်တယ် respiratory arrest cardiac arrest ရနိုင်တယ်အဲ့တော့ asthma ဒီ allergic reaction severe can cause death နော်ဒါကျွန်တော်တို့ ဆေးပိုင်းထိုးရ penicillin shock ရတာလည်းဒါ severe allergic reaction ဒါတွေရဲ့ treatment ကိုကျွန်တော်တို့ကသိထားဖို့လိုပါတယ်အထူးသဖြင့်ဒီ severe allergic reaction တွေရဲ့ treatment ကိုသိဖို့လိုတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သူတို့စီမှာတော့ common ဖြစ်တဲ့ cow mist protein allergy ပေါ့နော် cow mist protein allergy is one or more of non-acute ဒါတိတ်ပြီးတော့ severe မဖြစ်တဲ့အားဆိုဘာတွေ့လဲဆိုတော့ဒီ frequent regurgitation vomiting diarrhea constipation rash ပေါ့နော်blood in stool တခါလေကျွန်တော်တွေ့ပါကလေးကအကောင်းပဲဘာမှ infection မဟုတ်ဘဲနဲ့ blood in stool ရှိရင်ဒါစဉ်းစားရမယ်iron deficiency anemia ဒါတော့ကျွန်တော်တို့သိ common ဖြစ်တယ်ပေါ့ဘာဒါကြောင့်မပြောလို့မရ skin မှာတော့ခုနပြောတဲ့ atopic eczema angioedema urticaria respiration မှာလည်းဒီ rhinitis ဆို chronic cough wheezing တွေဖြစ်နေ generally a persistent distress or colic ပေါ့နော် infantile colic ပေါ့ကလေးတွေရမ်းငိုတာလည်းဒါကြောင့်လို့တချို့ကသတ်မှတ်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒါသံသယဖြစ်ရမှာပေါ့ဒီ cow mist protein intolerance allergy cow mist protein allergy လို့စဉ်းစားရမှာနော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့တွေ့တာပါလဲဆိုတော့ကလေးတွေခဏခဏနာစီးနေတယ်နော် infection မှာကျွန်တော်ကအများအားသတိထားရတယ်ပေါ့အများအား virus လား bacteria လား antibiotics ပေးမယ်ဒါရွေးစဉ်းစားနေ some of the portion ကတော့ခုနကပြောတဲ့ sign of atopy တွေရှိတယ်ဥပမာဆိုတော့ငငယ် atopic dermatitis ဖြစ်တယ် asthma လိုပဲခဏခဏ recurrent wheezing လည်းရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ခဏခဏလည်းဒီနာစီးနေတယ်ပေါ့အများအားတခါလေးကြဘာဖြစ်လဲဆိုအကောင်ညံ့နေထကြည့်လောက်ဟိုအခန်းအပေါ်ကနေအေးဝင်လိုက်တာနဲ့ခြီးတယ်အေးတဲ့နေရာနဲ့ပြင်ကိုထွက်လိုက်တာနဲ့နာချီနေတယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးဖြစ်လို့ရှိရင်တော့ဒီ allergic rhinitis လားဆိုတာကျွန်တော်စဉ်းစားရပါတယ် sign of atopy and recurrent persistent rhinitis ရှိရင်ဒါ allergic rhinitis လားပေါ့နော်ဒါတော့ကျွန်တော်ကိုလီဆရာဥမ္မာမခိုင်လဲပို့ပြီးတော့ဆွေးနွေးမှာတိတ်ငယ်တဲ့ claim မှာတော့မစဉ်းစားဘူးဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်က allergy ကို antigen တစ်ခုကို allergic ဖြစ်ဖို့ကပထမ exposure ရှိရ second exposure မှာ allergic ဖြစ်တာဒါကိုကျွန်တော်က anatria ဆိုတော့ infection တွေကိုပို့စဉ်းစားပါနောက်တစ်ခုကတော့ asthma ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ခဏခဏတွေ့5 to 10% of Burma children ဒီမှာ asthma features ရှိတယ်ဒါကျွန်တော်လုပ်ပြီးသားသုတေသနရှိပါတယ် typical asthma တော့ wheeze ဖြစ်တယ် shortness of breath cough and chest tightness ဒါတွေရှိတယ်ပေါ့နော် experience one or more than one of the symptoms often was at night or early morning ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီ airway လေးကမနေ့ပိုင်း early morning မှာ diurnal variation ရှိတယ် narrow ဖြစ်ဆုံးမှု asthma symptom တွေကည7 နာရီနဲ့မနေ့6နာရီကြားမှာအဆိုးဆုံးဖြစ်တတ်တယ် symptom vary over time and in intensity ပေါ့နော်ပြောင်းလဲရှိနေတယ် trigger တွေရှိတယ် exercise allergen exposure change in weather irritant ဒါဆိုတော့ typical features of asthma ပါဒါလည်းခုနအချက်လေးတွေပေါ့နော်ပြောပြကျွန်တော်တို့ဘယ်ကမှစဉ်းစားလဲဆိုမှကလေးက child goes repeatedly goes into the chest or take more than 10 days to clear up asthma အခြေခံရှိတဲ့ကလေးကလူတိုင်းကတော့ viral infection ရတယ်နာစီးတယ်ချောင်းဆိုးတယ်ဒါပေမဲ့တပတ်ဆိုဒင်းကားရဲဆိုပြောက်သွားတယ်ဒီ asthma ရှိတဲ့ကလေးတွေက whenever they got cold it goes into the chest or take more than 10 days to clear upဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ in addition to the other features ပေါ့ is one of the features suggested ပေါ့ asthma လို့ယူဆတယ်ပေါ့နောက်တော့ asthma medication တွေကျွန်တော်ပေးကြည့်လိုက်လို့ကောင်းသွားလားကောင်းသွားလဲဒါကို asthma လို့ယူဆတယ် trigger ရှိလားပေါ့နော်ဒါလည်း asthma ရဲ့ another one of allergic condition in the children မှာdo all children who wheeze have asthma ပေါ့ရွှေမိတိုင်း asthma ဖြစ်လာပေါ့ no ပါmost children who develop wheezing after age of 5ဆိုရင်တော့ asthma ဖြစ်ဖို့များတယ်အောက်ကငယ်တဲ့ကလေးတွေကတော့သူတို့ကမှာဟို gastroesophageal reflux ကြောင့်ခဏခဏ vomiting ရလဲ aspiration ရနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့childhood TB ဒါမှရှိတယ်နည်းပါတယ်နော်နောက်တစ်ခါဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်မှာ bronchiolitis လိုမျိုး viral infection ရလဲသူက wheezing ရတယ်အဲ့တော့ငယ်လေးကျွန်တော်တို့က asthma diagnosis ကခက်လေးပေါ့နော်အဲ့တော့ငယ်တဲ့ကလေးတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ probability of
asthma ဆိုတော့ရှိပါအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ဒီ slide မှာပြထားတယ်ပေါ့ဟို symptom ခဏခဏဖြစ်လားနော် trigger factor ရှိသလားနော်ပြီးရင် respond to ဒီဂျားထဲမှာ symptomatic မဖြစ်ဘူးဆိုတာရှိလားအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီ wheezing ရှိပေမဲ့တချို့ကလေးတွေက unlikely to be asthma ပေါ့နော်ဒီဘက်မှာsorry အဲ့တော့ unlike ဟိုလည်းပေါ့နော်ဒီဘယ် symptom ရှိတယ်လဲပေါ့ဆိုတာအဲ့ဒီပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ likely asthma လားနော် unlikely လားနော် most children have asthma some have asthma few have asthma ဆိုပြီးတော့ခွဲကြပါတယ်ဘောစလုံးလေးရနည်းနည်းမိန်နော်အဲ့ဒါတော့ဒီကျွန်တော်ခုပြောခဲ့တာတော့ဒီချာလူမှာတွေ့တဲ့ allergic condition တွေပါကျေးဇူးပါဆရာ Thank you ဆရာပြည့်ပြည့်စုံစုံလေးဆွေးနွေးသွားတာကျေးဇူးတင်ပါတယ် I think it's time for Professor END aspect of the presentation because many of the allergic reactions starting from the allergic rhinitis are so common in the ENT practice. It will be also useful for the clinical practice for the general practitioners as well. So I would like to welcome Professor Momokai for the presentation. Thank you. Jesus de Malaysia. Pass slide, please. So that's why you saw in Pure Olive, no? General Kaliri Malay, allergic rhinitis pinine the Lue. General Lugiri Malay, allergic rhinitis pinine Mare, no? Next slide, please. Next. Yeah. Shape. General END practice မှာတော့ allergy နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကတော့အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီထဲမှာကျွန်တော်ကချိန်လင်းကြိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ allergic rhinitis တစ်ခုအကြောင်းကိုပဲဆွေးနွေးသွားဖို့ရှိပါတယ်ပေါ့နော် allergic rhinitis ဆိုတာဒီ slide ထဲမှာပြထားသလိုပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နှာခေါင်းနဲ့mucosa တွေနဲ့ပတ်လည်မှာရှိတယ်ပေါ့နော်နားရှိမယ်နားနဲ့နှာခေါင်းနဲ့ဆက်တဲ့ eustachian tube ရှိမယ်အာခေါင်ရှိမယ်နောက်တစ်ခါမျက်စိရှိမယ်ပေါ့နော်နှာခေါင်းပတ်လည်မှာရှိတဲ့ mucous membrane နဲ့အကုန်လုံး inflammation တွေရသွားတာပေါ့နော် allergic rhinitis ဖြစ်လို့ရှိရင်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့က allergic rhinitis ဆိုအကြမ်းမြင်နဲ့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်သူ့ကိုဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းတွေကတော့အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာရေးထားတာကတော့ဒါဘာလဲဆို classification ပေါ့ဒါကတော့ duration ပေါ့မူတည်ပြီးတော့မှအမျိုးမျိုးပဲ classify လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော် acute allergic rhinitis ပြောတယ်သူက sub acute recurrent acute chronic နော် acute exacerbation of chronic ဆိုပြီးတော့မှဒီဘက်မှာရေးထားသလိုပဲ duration မှာမူတည်ပြီးတော့မှတို့allergic rhinitis ကို classification မျိုးခွဲပြီးတော့ပြောကြပါတယ်နော်အဲ့တော့စောစောပြောထားသလိုပဲ allergic rhinitis မှာတို့ symptoms တွေကအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့အများကြီးရှိတာသူက affect ဖြစ်တဲ့ organ ဆိုမူတည်ပြီးတော့နော်နှာခေါင်းမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာတွေရလဲဆိုရင် sneezing ဆိုပြီးနှာချီမယ်ပေါ့နော်နှာပြီးလို့ရှိရင် rhinorrhea ဆိုပြီးတော့နှာရည်တွေကျလာမယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင် congestion ဆိုပြီး nasal blockage ရမယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ post nasal drip နော်နှာခေါင်းရဲ့နောက်ဘက်ကိုအာခေါင်လေးစီးကြိုက်ပြီးတော့ချောင်းဆိုးမယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ကမပုံမှန်ပြထားလို့ပဲမျက်စိအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ allergic conjunctivitis ဆိုပြီးတော့မျက်စိဒီ conjunctivitis နော် infection congestion တွေရပြီးရဲပြီးတော့မှနော်မျက်စိကျိန်နေပါမျက်စိရောင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ sore throat ရမယ်post nasal drip နဲ့ဆိုတော့ level နဲ့ကိုဆင်းသွားလို့ရှိရင် itchiness နဲ့ cough နဲ့နော် sore throat နဲ့ရပါမယ်နော်နားထဲမှာလည်းအဲ့လိုပဲနော် itchiness of the ear ရမယ် hearing loss တွေပါရနိုင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ခုခေတ်စားလာတယ်ပေါ့နော် OSA ပေါ့နော်ကလေးတွေမှာလည်းတော့ဖြစ်များတယ်ပေါ့နော် snoring နဲ့လာတယ်ပေါ့ဒီဥစ္စာလည်း allergy နဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့မှရှိနေပါတယ်နောက် sinus infection တွေရောက်သွားလို့ရှိရင်တော့သူကheadache တွေရနိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတွေကတော့ common allergic rhinitis symptoms တွေပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ allergic rhinitis ကဘာကြောင့်ဖြစ်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့အကြောင်းကတော့အများကြီးရှိပါတယ်စောစောကဆရာကြီးပြောထားလို့ပဲ food allergy ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ် contact allergy ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုပဲခုပေါ့နော်ဒီ direct ဖြစ်မှာတော့ခေတ်စားတာကတော့ကျွန်တော်တို့ environmental change ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်လည်း pollution တွေ change ဖြစ်သွားတဲ့ climate တွေ change ဖြစ်သွားတဲ့ဒါတွေကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာတော့ဗမာပြည်မှာတွေ့ရများတဲ့ common ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ် house dust mite ကတော့ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာဖြစ်အများဆုံးပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟို ENT မှာတော့ကျွန်တော်တို့ research လေး MSc research လေးလုပ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ house dust mite ကအများဆုံးရတယ်ပေါ့နော်ပြန်အဖြစ်အများဆုံးဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ Poland ပေါ့ Poland ကတော့ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာတော့ရှားတယ်ပေါ့နော်အနောက်နိုင်ငံတွေမှာတော့ပေါ်တယ်ပေါ့မရှိဘူးတော့မဟုတ်တော့ရှိတယ်ရှားပါတယ် Poland ကြောင့်ဖြစ်လို့ရှိရင်တော့သူကတော့
seasonal ပေါ့ seasonal ဆိုပိုလန်ရာသီမှာပဲဖြစ်တယ် hot sun mite ကတော့ perennial နှစ်တိုင်းပေါ့တော့တစ်ချိန်လုံးပေါ့နော်တစ်နှစ်ပတ်လုံးမှာဖြစ်နိုင်တဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုဗမာပြည်မှာပေါ်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အိမ်တိုင်းမှာပိုးဟတ်တွေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ cockroach ရဲ့ဟာလည်းတော်တော်လေးကိုဒုက္ခပေးတယ်ပေါ့နော်သူကလည်းallergy ကြောင့် allergic rhinitis ဖြစ်နေတဲ့ထဲမှာသူလည်းများတဲ့ထဲမှာပါပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စမ်းသပ်ထားတဲ့အချက်မှာတော့ဒီ food allergy တဲ့စာလို့ရှိရင်ဒီ cockroach ဟာပိုတော့များသေးတယ်ပေါ့နော်ဗမာပြည်နေနဲ့နောက်တစ်ခုကတော့ animal တွေအောင်ဖြစ်တာပေါ့နော် dog ဆို cat ဆိုရဲ့နော်သူရဲ့အမွှေးတွေတို့နော်သူရဲ့အညစ်အကြေးတွေတို့ဒီဟာတွေကနေပေါ်တော့လေဖြစ်တတ်ပါတယ်နောက်ဒီမှာပြောထားသလိုပဲဆိုတော့လည်းရှင်းပြပြီးပါပြီနော် milk တို့နော် peanuts တို့ဒါတွေကလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ mold ပေါ့နော်ဗမာပြည်ကတော့ဆိုထိုင်းမိုင်းတော့ဟိုတွေကြောင့်လည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ common allergen ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ allergic rhinitis ရပြီဆိုလို့ရှိရင် patient တွေဟာသူတခုတည်းနေမကောက်သူကတော့အသက်အန္တရာယ်ဖြစ်လာဆိုတော့စောစောဆရာကြီးပြောလို့ပေါ့နော်တိတ်ဆိုးပြီးတော့မှ laryngeal edema တွေပါရသွားတဲ့ဟာတွေဆိုရင်တော့အသက်အန္တရာယ်ဆိုးနေနေဖြစ်နိုင်တယ်လို့အသက်အန္တရာယ်မဖြစ်နိုင်တဲ့ဟာဆိုတော့ဒီမဲ့သူ့ရဲ့ social disturbance ဆိုတော့တော်တော်လေးဆိုးတယ်ပေါ့နော်အပြင်သွားလို့ရှိရင်တာရင်တရွှွတ်ဖြစ်နေတာနော်စက်ကူတွေအများကြီးသုံးရတာနော်နှာခေါင်းပိတ်လို့နော်အသက်ရှူမဝတာစသဖြင့်ဒါတွေအကုန်လုံးဟာသူ့ရဲ့ disturbances social disturbance တော်တော်လေးကိုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကသူကနောက် complication comorbidity နဲ့တွဲဖြစ်တာတော့ဆရာကြီးဦးရဲထွန်းတို့ဘက်ကလို့နော် asthma ပေါ့နော်ဒါလည်းသူတွဲပြီးတော့ဖြစ်လာနိုင်တယ်နောက်က allergic conjunctivitis လည်းဖြစ်နိုင်တယ်နောက် sinusitis လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက် complication အနေနဲ့ဆိုရင်တော့သူကဆိုဒီမှာရေးထားလို့ပဲသူပတ်လည်မှာရှိတယ်ပေါ့နော် sleep disturbance bleeding OSA လို့ခေါ်တဲ့နော် obstructive sleep apnea လည်းသူဖြစ်နိုင်ပါတယ် otitis media နော် middle ear မှာ infection တွေဝင်ပြီးတော့ပိတ်ပြီးတော့ otitis media လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်နောက်တစ်ခါ sinusitis တွေဖြစ်လာနိုင်တယ် blockage ရပြီးတော့ bacteria infection ဝင်လာပြီးတော့ဖြစ်လာတယ်နောက်တစ်ခါ asthma နဲ့တွဲပြီးတော့လည်းရှိနိုင်ပါတယ်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်တွေ့နေရတဲ့ ENT မှာတွေ့ရတဲ့ common ဖြစ်တဲ့ allergic condition တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you, Professor Umamongkai. The next panelist I would like to invite is Professor Yeton, who is the respiratory medicine specialist. And having said in the introduction that we have a global warming and the climate change. So I think Professor Yeton will also discuss upon some of the consequences of climatic changes and global warming and then some of the environmental concerning with the allergy. Those, Professor Yeton, please. Thank you, Vatsya. Thank you, Va. ဒီနေ့တော့ဝါလာကြီးတည်းရဲ့ထိမ့်မှတ်နေတဲ့ပြောတော့ specialty တွေအားလုံးပေါင်းတော့ပြောတာပေါ့နော်၃ခုလောက်တော့ပေါင်းတော့ပြောတယ်နောက် pharmacological basis ပေါ့အဲ့တော့ဝင်နိုင်တဲ့ဥစ္စာတွေကတော့ allergy တွေဝင်နိုင်တဲ့ဥစ္စာပြန်ကြည့်လို့ရှိရင် respiratory tract ဝင်နေပေါ့နောက်ပြီးတော့ food နဲ့ GI tract ဝင်နေပေါ့ contact ဖြစ်တာတော့ skin ပေါ့နော်နောက်ပြီးတဲ့ကာလို့ဆိုရှင်မျက်စိပေါ့ conjunctivitis ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ allergic respiratory disease ဆိုပြီးတော့ပြောတာပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတဲ့ခါကျလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ respiratory disease allergic respiratory disease ဆိုတာဘာမှမဟုတ်အဓိကကဘာလဲဆိုတော့ allergen ဝင်လာတယ်အဲ့ allergen upper respiratory lower respiratory ဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ IgE antibody formation ဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့ reaction ဖြစ်လာတာကိုကျွန်တော်တို့က allergic respiratory disease ပေါ့အဲ့ဒါစောစောဆရာကြီးဦးစောဝင်းတို့ဆွေးနွေးရတဲ့ asthma ချိုင်းဦး asthma adapt asthma ဆရာကြီးဦးမောင်ကဆွေးနွေးသွားတဲ့ allergic rhinitis ပါတယ်ပေါ့အပါရောလိုပါပါတယ်အဲ့တော့ allergy ဆိုတဲ့ဥစ္စာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်စောစောဆရာကြီးဦးစောဝင်းမှလည်းပြောသွားပြီးပြီဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဥစ္စာ immune response တခုပဲ allergy တခု immune response သူများကဘာမှဖြစ်ဘူးကိုကြောင့်မှဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဥစ္စာတွေကို allergy ဥစ္စာလို့ခေါ်တယ်အခုတကိတ်မှာဘာလို့ပို့ပြီးတော့များပြလာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဦးမြတ်ပြောသွားသလိုပဲအဓိကပါဆို environmental change ဖြစ်လာတယ်နောက်တစ်ခါပါဆို lifestyle change ဖြစ်လာတယ်အဲ့နှစ်ခုကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီ allergic disorder တွေကပို့ပြီးတော့များလာတဲ့သဘောတွေ့ရတာပေါ့နော်အဲ့မှာ allergic ဥစ္စာတွေကကျွန်တော်ပြောမယ် allergic rhinitis allergic rhinosinusitis တချို့ဥစ္စာတွေမှာဆရာဦးမောက်ကန်လည်းဆိုတော့ပြောပါတယ် rhino conjunctivitis ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခု asthma ကျွန်တော်တို့ဂျပန်မှာဆိုရင်များသောအားဖြင့်အမကြီးတော်ရဲ့နာကျော်လည်းသိတယ်ပိုလန်ရာသီဖြစ်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုနည်းပေါ့ဟိုနည်းဝင်းတာပြီးတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ຫນွေဥရာသီရောက်လာတဲ့တပြိုင်တည်းမှာပိုလန်တွေပွင့်အဲ့ပွင့်တဲ့အချိန်မှာပြဿနာဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူကပိုလန်လေးတွေကကျွေကြတယ်ကျွေကြလို့ရှိရင်ဟိုရင်တုန်းကတဲ့ဂျပန်နိုင်ငံကမြေကြီးတွေပဲရှိတော့ဒီပိုလန်တွေက
မြေကြီးတဲ့ဝင်သွားပါဖြစ်ဘူးတဲ့အခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဘာပြဿနာပေါ်ဆို concrete တွေခင်းကြ concrete တွေခင်းတော့ပိုလန်တွေကမြေကြီးတဲ့စုပ်မွေပဲနဲ့ပြန်လှန်ပြီးတော့ပေါ်တက်တဲ့ခါကျတော်တော်များများအဲ့ရာဒီဆိုရင်ပိုလန်တွေကတော့ဒုက္ခပြေတယ်ကလေးလေးဆိုရင်နှာခေါင်းတဲ့နီတာရဲလေးတွေဖြစ်မျက်စိနီတာရဲလေးတွေဖြစ်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာဒါကြောင့်ကျွန်တော်စောစောပြောတဲ့ lifestyle change လည်းပါလာတာပေါ့နော် environmental change လည်းပါလာများသောဖြင့်ဒီဥစ္စာမှာ 40% of the global population လောက်မှာတွေ့ရတဲ့ quality of life လဲဆိုတဲ့ဆယ်ဦးမောက်ကိုင်းလဲစောစောပြောသွားတော်တော်လေးရှုပ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါကဝါလာကြီး week ပေါ့ဝါလာကြီး day ပေါ့အလာကြီး day ရှုပ်တာမဟုတ်ကျွန်တော်လည်းအလာကြီး day နဲ့အလာကြီး week လဲရှုပ်ဝါလာကြီး day ကအဓိကတော့ဗာလဲဆိုရှင်ဒီနေ့က July 8ပေါ့အဲ့ဒါတော့ဆယ်ဦးဥစောဝင်းတို့ရဲ့ child ဦးရဲ့ foot လာကြီးပေါ့အလာကြီး week ကြတော့ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တည်းဖြစ်သွားတယ်သူရဲ့အဓိက team ကပါဆို climate change wasn't အလာကြီးပေါ့အဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆို climate change ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ဒီမှာပထမဆုံး air pollution ပေါ်လာ air pollution ပေါ်လာလို့ရှိရင်သူရဲ့ပုံမှန်စီ particle လေးတွေပေါ့ဒီမှာပြတဲ့အတိုင်း ozone တွေပေါ့ဒါတွေကပေါ်ပေါက်လာတယ် temperature change ပူလွန်းခြင်းအေးလွန်းခြင်းတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်ပြီး weather events အခုဆိုရှင်ဖြစ်လာပြီเนาะမုန်တိုင်းတွေခဏခဏလာတယ်ဒါမျိုးတွေပေါ်လာတယ်နောက်တစ်ခါ migration humans and plants နော် migration ဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီကနေပေါ်ပေါက်လာတာပါဆို aero allergens တွေပေါ်ပေါက်လာပေါ့နော် aero allergens တွေပေါ့အဲ့တော့ respiratory tract က damage ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်စောစောပြောလို့ဒီဥစ္စာတွေပဲဝင်လဲဆိုနှာခေါင်းဆရာဦးမောင်ခိုင်တို့ရဲ့ ENT အရင်ဆုံးထိမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အောက်ပိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ရောက်လာတယ်လေပင်ပြီးအဆုတ်ထဲကိုဝင်သွားတယ်နောက် wine fair တော်မီတွေတော်တော်ဆိုးပါတယ်တော်မီတွေလောင်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်လေဒီလိုမျိုး allergic disorder တွေအဲ့ဘေးနားတစ်ဝိုက်မှာဖြစ်တယ်နောက်က dust storm tender storm အဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုရှင် tender storm ကြောင့်ဖြစ်ပေါ် asthma ပိုထသွားတယ် asthma ဖြစ်ပေါ်စေတာကို1980ကျော်လောက်ကကျွန်တော်တို့ဒီ British ဟိုနေပေါ့မျိုးတစ်မျိုးမှာစတွေ့တယ်နောက်ပိုင်းမှာတော်တော်လေးစုစည်းစည်းလောက်ထားတာ tender storm related asthma တွေကတော်တော်များတာကိုတွေ့တယ်နောက် flex ဖြစ်ပေါ်လာလို့ရှိရင်ရေကြီးတယ်ရေရှမ်းတယ်နော်အဲ့ဒါတွေက infection တွေမကဘူး non infection ဖြစ်တဲ့ infection ဟိုတင်ပေါ့ allergy တွေလည်းဖြစ်ပေါ်လာတယ်နောက်တစ်ခါပါလို့ဆိုရှင် new allergy တွေအဲ့တော့ allergic respiratory tract disease တွေပေါ်ပေါက်လာပေါ့နော်အဲ့မှာပေါ်ပေါက်လာတဲ့သိတဲ့အတိုင်းဆရာဦးကျော်စောစောရှင်းပြတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ WBC damage ဖြစ်တာတို့သူရဲ့ဒီ atopic တွေထွက်တာတို့ IgE တွေထွက်တာလို့ဆိုပြီးနောက်ဆုံးကြတော့ allergic respiratory tract disease ရဲ့ main ဖြစ်တဲ့ asthma rhinitis အများဆုံးပေါ်ပေါက်လာတာပေါ့နော်အဲ့မှာ type of the outdoor air pollutions တွေ emission ရှိတယ် emission ရှိတယ် emission ရှိတယ်ပြီး transport not distortion တွေရှိတယ် transformation deposition ပေါ့ a lot of the air pollutants တွေကကျွန်တော်တို့ဘေးပတ်ဝန်းကျင်မှာပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခါမှာ aero allergen တွေဖြစ်ပေါ်လာအဲ့တော့သူတိုးစရာပဲမှာရှိရင်နှာခေါင်းပေါက်ကနေပြီးတော့တစ်စင်းအဆုတ်တွေကိုဝင်လာပြီးတော့အခါမှာကျွန်တော်တို့ allergic ဒါဖြစ်တာဒါကြောင့် climate change environmental change တွေဒီ allergic disorder တွေပို့ပြီးတော့ဖြစ်ပွားစေတယ်ရှိနေတဲ့ allergy တွေကိုပို့ပြီးတော့ဆိုးစေပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒီဥစ္စာတွေမှာကြည့်လို့ရှိရင် allergic disorder တွေမကဘူးကျွန်တော်တို့ဒီဥစ္စာမှာ respiratory health climate change ကြောင့်ဆိုတော့ရှိနေတဲ့ဒီနော်ယောဂတွေမကဘူးကျွန်တော်တို့ COPD တို့နောက်ကျန်တဲ့ infection တို့လည်းပိုကြွလာတာကိုတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့် respiratory health ကို affect ဒီ climate changes မှာအများဆုံးတွေ့ရတယ်လို့ပြောပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုရှင်ဒါတော့တော်တော်များများတော့ခင်မစားဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ respiratory proper နဲ့တည်တဲ့နဲ့လောက်တာက lower respiratory tract တွေကိုတချို့ allergen တွေဝင်လာပါတယ် hay fever ကတော့နာမည်ကြီးဆုံးပေါ့နော် extrinsic allergic disorder ပေါ့alveolitis ပေါ့ဒါပေမဲ့အခု term စာပြောင်းသွားပြီ hypersensitive pneumonitis သူကတော့များသောအားဖြင့် animal နဲ့ vegetable origin ကနေဖြစ်တာများတယ်များတော့ occupation related တွေဖြစ်တာများတာပေါ့နော် acute ကြောင့်ဖြစ်နိုင်တယ် subacute ဖြစ်နိုင်တယ် chronic ပေါ့ acute ကချက်ချင်းဖြစ်တယ် subacute ကရကားနဲ့ပြန်ပြန်ဖြစ်တယ် chronic ဆိုလို့ရှိရင် long term ဖြစ်သွားတယ် example တွေကတော့ဒီမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ air conditioner နဲ့ပဲ humidifier water ဖြစ်တာတို့ animal handler တို့ pacidosis တို့ bed fancier တို့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါ common example ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုနည်းပေါ့နော်အများကြီးရှိပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တဝိုက်မှာတော့တော်တော်နည်းတယ်ကျွန်တော်ဂျပန်မှာနေတုန်းကအဲ့လို hypersensitive pneumonitis ဆန်ဟိုနည်းပေါ့အမျိုးသမီးလေးတယောက်တွေ့တယ်ဘာမှတော့ရှာလို့မရဘူးအဲ့နဲ့သူက suggest လုပ်တတ်တယ်ကိုနေတဲ့ room ပေါ့နော်နေရာကိုပြောင်းလိုက်ပါဆိုတော့တက်တာပါတယ်အဲ့လိုမျိုးလည်းရှိနော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်လူနာတယောက်ပဲဗာလဲဆိုရှင်ကျွန်တော်မန်းလေးမှနေတော့အထက်မြန်မာနိုင်ငံမှာသူကဗာလဲဆိုညောင်ဦးဘက်မှာတနခါရောက်နေအဲ့တနခါတွေကိုသူဘယ်မှာသွားလှောင်တာလဲဆိုရှင်ပခုတ်ကူမှာရှိတယ်ဒီ
go down တခုမှသွားလှောင်ထားတယ်ဘာဖြစ်လာဆိုအဲ့ဒီ go down မှာ humid ဖြစ်ပြီးတော့ဒီဥစ္စာတွေ fungus တွေပေါက်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဥစ္စာတွေကိုသူသွားဝင်နေနှင်ပေါင်းပြောင်များစွာဝင်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဆိုတော့ပြတဲ့ hypersensitive pneumonitis လို့ဖြစ်ကျွန်တော်တို့စီကို respiratory chronic respiratory symptom တွေနဲ့ရောက်ရှိလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ example ပါ that's all တဲ့ဟိုတင်ပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့ respiratory field နဲ့ပတ်သက်တဲ့ allergic disorder တွေပါ thank you ပါ အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမတို့ first round မှာ moderator အနေနဲ့ professor ဦးမြင့်ဟန်ကအားလုံးဒီ speaker panelist 3ယောက်ကို moderate လုပ်ပေးသွားတဲ့အတွက်သူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် first round မှာကျမတို့ professor ဆရာဦးစောဝင်းကဒီ childhood နော် allergic disorders တွေ discuss လုပ်သွားပါတယ်ဆရာဦးမောင်ခိုင် ENT related matters and ဆရာဦးရထုံးကခုန climate changes and allergic airway diseases emphasize လုပ်သွားပါတယ်အဲ့တော့အခု second round အနေနဲ့ကျမ moderate လုပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုပြောသွားတဲ့ disease တွေနဲ့ related how will you manage in general ပေါ့နော် general matters တွေကိုဆရာဦးစောဝင်းကအရင်ဆုံးစပြီးတော့ဒီ pediatric asthma case တွေကိုဆွေးနွေးပေးဖို့request လုပ်ပါတယ်ဆရာ please ပါ ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါ slide အဲ့တော့ဒီခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့ခုနကတော့ဟိုနေ့ပေါ့နော် condition တွေပြောထားတယ်အဲ့ဒီ condition တွေရဲ့ management မှာ management of infantile eczema atopic eczema ဒါ general practice မှာလည်းတော်တော်များများတွေ့ပါ point တော့ထိုးလို့မရအောင်နော်သူကအဲ့တော့သူက ABC ပေါ့နော်ဘာလဲဆို avoidance of triggers အဲ့တော့သူတို့မှာ atopic eczema တွေဆိုကျွန်တော်ကဆက်ပြတွေပဲမတိုက်ရအောင်ဆက်ပြတွေ bubble bath တွေမလုပ်ရဘူး secret smoke tight clothing ပေါ့နော်ဒါတွေကိုရှောင်ဖို့လူတွေထင်တာတော့ညစ်ပတ်နေတဲ့တန်ရှင်းအောင်ဆက်ပြများများတိုက်နော် chemical တွေနဲ့ထိတွေ့လေသူကပို့ပြီးတော့ဆိုးလေးဖြစ်တယ် B ကတော့ blend moisturizer ပေါ့နော် fragrance freeze ပေါ့ဟုတ်လားသူကတော့တိတ်ပြီးတော့ဟိုဒီပြင်ပစ္စည်းပစ္စည်းအများကြီးမပါတဲ့ moisturizer သုံးပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဟို UK guideline ယူထားတာကျွန်တော်မြင်တော့ကျွန်တော်တို့က moisturizer ကိုသုံးဖို့တော်တော်လေးနည်းပါတယ်တိတ်လည်းမသုံးဖြစ်ပါဘူးကျွန်တော်တင်တာကျွန်တော်တို့မှာ natural moisturizer ရှိ we always has a sweat team ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးပူတာနဲ့ချွေးရထွက်လာနင်းကန်ထွက်လာအဲ့တော့ moisturizer မလို့သူတို့နိုင်ငံကလေးတွေကတော့ဒါ mainstay or treatment လား moisturizer 3 to 4 times a day ပေးပါ C ကတော့ control inflammation မှာဆရာယူကြအောင်ရှင်းပြခဲ့သလိုဒါ WC base ဖြစ်တယ် wear WBC ကြောင့်ဖြစ်တာဆိုတော့ကျွန်တော်က steroid ointment တွေပေးရပါတယ် my case ဆို 1% hydrocortisone ပေးတယ် once daily ပဲပေးရင်လုံလောက်တယ် up to 1 to 6 week and now နောက်ပိုင်းကျရင်တော့ twice a week သုံးလို့ရှိရင်အများကြီးသက်သာပါတယ်အဲ့ဒါလည်းသူတို့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကတိတ်မကြောက်ပါနဲ့ steroid topical steroid is not very dangerous no oral steroid လို့မဟုတ် absorption လည်းတိတ်မများဘူးเนาะဒါမှမဟုတ်ဒါကိုမပေးရင်မသက်သာပါဘူးကျန်တဲ့ချက်เนาะ moderate severity ဆိုတော့ humobate လိုဟာမျိုးပေါ့ stronger steroid ပေးရပါတယ် infection ရှိရင်တော့ကျွန်တော် treatment ပေးတယ် infection အတွက် treat လုပ်တာများသောအားဖြင့် flu cloud succinylin တွေပေးရတာများပါတယ် clear step secondary step ဖြစ်တော့ try to break the itch stress cycle ပေါ့နော်ဆိုတော့ရားတယ်ကုတ်တယ်အဲ့ဒါကိုရားတာကိုတက်တောင်မလို့နောက်တစ်ခါကုတ်လေသူကပြန်ပွားလေအဲ့ဒါပေါ့ပြန်ပွားတယ်ရားတယ်ရားတော့ကုတ်တယ်ကုတ်လို့ရားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ cycle ကိုကျွန်တော်က break လုပ်ပေးရပါအဲ့တော့အဲ့နေရာမှာ blow လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါလေးလေနဲ့မှုတ်တယ် go back လုပ်တယ်နောက်တော့ညအဲ့လို့ရှိရင်မှာဟို cotton glove လေးတိတ်မကုတ်နိုင်အောင်ပေါ့နော်လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် antihistamine တွေလည်းပေးရပါဒါဒီလိုပြီးတော့မှပဲဒီဥစ္စာက antihistamine ပေးပြီးတော့ရားတာတက်တောင်လုံးမှ hydrocortisone ပေးပြီးတော့ inflammation တက်တာပဲဒါတက်တာပါနော်အဲ့တော့နောက် condition တစ်ခုပေါ့နော်ဆိုတော့ sorry နောက် condition တစ်ခုကတော့ဒီဟိုဒီရတော့ခဲ့urticaria ပေါ့နော် urticaria မှာဒီ acute urticaria ပေါ့ less than 6 week ပဲပို့ဆိုင်ပါတယ် chronic urticaria တော့ is quite complicated ပေါ့နော်ဆိုတော့ autoimmune disease တွေနဲ့ဆိုင်တဲ့ဟာဆိုတော့ကျွန်တော်တိတ်ပြီးတော့ထည့်ပြီးတော့ test မလုပ်တော့ပါနော်အဲ့တော့ acute urticaria acute urticaria ရှိတဲ့အခါမှာဆိုလို့ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုတော့history of contact with allergen ရှိသလားเนาะ allergy
not consider not consistent with allergic reaction la intercurrent infection la ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြီးပြီးလို့ရှိရင်ဒီများသောဖြင့်တော့ဒီ treatment regular non sedating နော်ဒါဒီ H1 receptor antagonist ပေါ့ antihistamine တွေပေးပါကျွန်တော်တို့အခုလည်းပေးပါတယ်6လအောင်ဆိုတော့ဒီ BMF ထဲမှာ clofeniramine အတွက်ပဲ dose ပါတဲ့အတွက် clofeniramine ပဲပေးတယ်6လအထက်ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပြင် longer acting တွေပေါ့နော် cetirizine တို့ loratadine တို့ fexofenadine နော် test နော်အဲ့ဒါကြီးကျွန်တော်တို့ပေးပါဒါပေမဲ့ acute onset ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် urticaria associated with difficulty in breathing and collapse ခုနကပြောလို့ရမ်းဆိုးပြီးတော့ immunotic ဒီမှာဖြစ်ပြီးတော့နော် player shock ရတာမျိုး collapse ရတာမျိုး distress ရင်တော့ treat as anaphylaxis ပါ anaphylaxis နဲ့ treat လို့အောင်မှာဆေးမတည့်ရင်ကျွန်တော်တို့သုံးတယ်လို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ cetirizine dose လည်းကျွန်တော်ပေးထားတယ်1 to 2 years 0.25 pg ပေါ့နော် 0.25 mg BD 2 to 6 year 2.5 0.25 mg per kg BD ပေါ့နော်2 to 6 year 2 mg BD 6 to 12 5 mg BD နောက်တော့12 to 18 years ဆိုရင်10 mg OD ပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီအဲ့ dose ကိုလည်းသူလည်းလို့ control မရဘူးဆိုရင်နော်ဒီ double လုပ်လို့ရတယ် steroid တွေတော့ routinely မပေးဘူးပေါ့ guideline ကဆိုပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တကယ် extensive urticaria ဖြစ်ရင်တော့ကျွန်တော်ပေးလိုက်တာ short course ပေါ့ steroid ကို1 to 2 mg per kg per dose OD for 3 days ပေါ့အဲ့ဒါချက်ချင်းရက်လိုက်လို့ရပါတယ်အဲ့ဒါတော့ responder ပုံမြန်တာတွေ့တယ်နော်နောက်တစ်ခုကဘာလို့ဆိုဒါတော့ anaphylactic reaction ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုဆရာတို့ရဲ့ practice မှာ general practitioner ရဲ့ practice မှာဒါတွေ့နိုင်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီ slide ကိုထည့်ထားပါတယ်နော်ဘာလို့ဆိုဆေးထိုးမှ allergic ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးနော် food allergy နဲ့တကယ် angioneuritic edema နဲ့တကယ် anaphylactic reaction လိုမျိုး shock ရတယ် distress ရလို့ရှိရင်ရေးကြည့်ပါတယ် airway breathing circulation disability exposure ဆိုတော့၅ချက်ရှိတယ်ပေါ့နော် diagnosis ကဘာလဲ acute onset of illness ဆိုကြည့် life threatening airway and or breathing ရှိလား circulatory problem ရှိလား and usually skin changes ပေါ့နော်ဆိုတာ urticaria တို့ collapse ဆိုရှိတာအဲ့လို case မျိုးတွေ့ပြီဆိုတော့ call for help ပေါ့လာကြပါအောင်ကိုတယောက်တည်းမလုပ်နေနဲ့ကိုညီကြပါအောင်ဆိုတာ call for help လုပ်ရမယ် patient ကို live patient flat and raise a patient leg နော် put and raise လို့အဲ့ဒါပြီးရင် another treatment adrenaline မှာနော်သူလားဟိုဆရာကြီးလည်းပြောပြသွားတဲ့အထက်မှာ adrenaline ကတော့ anti allergic မဟုတ်ဒါပေမဲ့ဒီ effects တွေပေါ့ life threatening ဖြစ်နေတဲ့ bronchospasm တို့ hypotension တို့ချက်ချင်း physiological antagonist လုပ်ပေးရအဲ့ဒါမလုပ်လို့ရှိရင် patient သေတာပဲဟို penicillin allergy တို့ဘာလို့မှာ patient တွေသေတယ်ဆိုတာ adrenaline မထိုးနော်ဒီပိုစေးကြီးတဲ့ hydrocortisone ကကောင်းမလားပေါ့ antihistamine ကိုထိုးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင် patient သေတာပဲအဲ့တော့ adrenaline ရင်သုံးရအဲ့တော့ဘာလို့မဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျန်တာ establish airway oxygen နော် IV fluid challenge clofeniramine hydrocortisone and pulse oximeter meter ECG blood pressure ပေါ့ဒါတွေ monitor လုပ်မှာအဲ့ဒီလို့ဖို့ကိုတယောက်တည်းမတတ်နိုင်နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီဥစ္စာတွေရေးကြည့်ပါအဲ့တော့ anaphylactic reaction မှာ life threatening problem airway as well solen ဖြစ်နေမယ် postnet ရှိမယ် stridor ရှိမယ် breathing မှာလည်း rapid breathing ဥိစေ fatigue တွေ cyanosis တွေ SpO2 92အောက်ကျနိုင်တယ်နောက် circulation မှာလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ဘူးပါတယ်တခါလဲစမ်းလို့ကိုမရတော့ pass A10 တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကမှာ adrenaline ထိုးဖို့ရေးကြည့်ပါတယ် IM ထိုးမယ်နော် adult ဆိုရင် 0.5 ml နော်ဒီကျွန်တော် undiluted ပါ1 in 1000 solution ကို 0.5 ml IM ထိုးကလေး more than 12 year 0.5 ml ပဲ6 to 12 year 0.3 ml နောက်တော့ children less than 6 year ဆိုလို့ရှိရင် 0.15 ml ပေါ့နော်အဲ့ဒါ IM ထိုးပါနော် adrenaline IV ကတော့ only experienced specialist တွေပဲထိုးရမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆေးရုံမှာကျွန်တော် IV line ရှိတယ် monitor ရှိတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာသုံးပါလို့မဆိုတော့မသုံးပါဘူးဒါလေးတော့ကျွန်တော်ပြတာတက်ထည့်ထားတာပါဒါသိဖို့လိုပါနော် anaphylaxis reaction drug anaphylaxis ပဲဖြစ်ဖြစ် other မှာ angioneuritic edema နဲ့ရမ်းကြက်နေဖြစ်ဖြစ်ဒါသည်လုပ်ကိုလုပ်ရမယ့်အရာဖြစ်ပါအဲ့နောက်ပိုင်းကျမှ IV fluid challenge ပေါ့ shock ကတပြည့်အကြောင်းကြောင့်ဖြစ်မလားဒါဆို fluid challenge လုပ်မယ် call light ပေးမယ်အဲ့နောက်ပိုင်းကျမှကျွန်တော်က clofeniramine ပေးမယ် hydrocortisone ပေးမယ် clofeniramine တို့ hydrocortisone တို့ဒီ mainstay of treatment မဟုတ် immediate treatment မဟုတ်ဒါလေးကိုသိစေချင်ပါတယ်ဒါ UK Resuscitation Council ကကျွန်တော်ယူထားပါ
နော်အဲ့တော့ဒါကတော့ food allergy ပေါ့ my allergic reaction ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ 1 month to 2 years ဆိုတော့ chlorpheniramine ပေါ့နော်ဗာမီထွန်ပေးပါတယ်1 mg 2 to 6ဆိုရင် cetirizine နောက်ကျ more than 6ဆိုရင် cetirizine 10 mg ပေါ့နော်ဒါဟို roughly ဟိုတင်လေးပေးတာဒီဥစ္စာတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်ခုန cow mist protein allergy ပေါ့နော် cow mist protein allergy လို့ယူဆရင်တော့ကျွန်တော်တို့က elimination diet ပေါ့ဆိုတာ cow mist မပါအောင်နော်ပေးတယ်အဲ့ဒီမှာ breastfeeding ဆိုရင်အမေကို diet ထဲမှာဒီ cow mist protein မပါအောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးပေးတယ်နောက် formula feeding ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကဟို first time ဒီ cow mist protein မပါဘဲနဲ့ extensive formula ဟိုတဲ့ formula hydrolyzed formula တွေပြောင်းသုံးပါအဲ့မှာတက်တာလားမတက်တာလားကြည့်တက်တာဆို re-challenge ပြန်လုပ်လို့ပြန်ဖြစ်ရင်ဒါ cow mist protein allergy ပဲအဲ့ဒါဆိုရင်တော့လုံးဝမသုံးနဲ့တော့ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာလည်း cow mist protein allergy ကိုမသုံးနဲ့ဆိုတော့ပြောပါတယ်မသက်တာဘူးဆိုလို့ကျွန်တော်ကဒီတကယ်လို့ hydrolyzed formula နဲ့မရဘူးဆိုရင်ဒီ amino acid formula တွေသုံးမယ် breastfeeding ဆိုလို့ရှိရင်ဒီပြင် dietitian ကို refer လုပ်မယ်ဘာညာပေါ့လေဒီကိုယ်စီမှာတော့သိမရှိပါဘူး breastfeeding မှာ stop လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်စီမှာလည်းဒီအခုလုံးလုံးတဲ့ဒီ hydrolyzed formula တွေရှိပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့သုံးပါတယ် cow mist protein allergy ဟိုကလေးဝင်သွားလို့ဖြစ်တာတော့ lactose intolerance ကတော့ allergy မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သူကlactase deficiency ခဏဖြစ်တာအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့2ပတ်လောက် lactose free milk ကိုပေးလိုက်ရင်ကောင်းသွားတယ်တကယ် cow mist protein allergy လို့ဟို suspect ဖြစ်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ခုနပြောတဲ့ hydrolyzed formula တွေသုံးတယ်ဒါမှမရလို့ရှိရင်ခုနပြောတဲ့ဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့ amino acid base formula တွေသုံးပါတယ်ဈေးတော့တော်တော်ကြီးပါတယ်ရှားတော့လည်းရှားတယ်ကျွန်တော်ကတော်တော်လေးတော့သိတော့မတွေ့ဘူးကိုပဲသိတတိမထားမိတာလားတော့မပြောတတ်ဘူးเนาะအဲ့လိုလည်းဖြစ်နိုင်ပါနောက်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ allergic rhinitis ပေါ့ကလေးတွေမှာလည်းတွေ့ပါတယ်အဲ့မှာ mild intermittent လား moderate severe လား mild persistent လား moderate severe persistent လားအဲ့မှာ step by step ရှိပါတယ် step တိုင်းမှာတော့ဒီ oral or local non sedative H1 blocker ပေါ့ antihistamine တွေပေးပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ပြောဖို့လိုတာဒါပါပဲဆရာကြီးဥမမခင်လေးပြောပါမယ်เนาะ every step မှာ second step ပါစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ intranasal steroid တွေပေးပါ intranasal steroid ကိုပေးတော့မှခုနဆရာကြီးကြအောင်ရှင်းပြသလို local anesthetic local anti inflammatory effect ဖြစ်မှရပါတယ်နှုတ်မဆိုဆေးပေးလိုက်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေတွေ့လဲဆိုတခါလာလိုက် antihistamine ပေးတယ် antibiotics ပေးတယ်နောက်တစ်ခါဖြစ်လဲဒါပဲเนาะအဲ့လိုနဲ့ပဲဟိုရွာလဲနဲ့ကလေးတွေတော်တော်များတွေ့ပါsteroid တွေကဒီနှစ်ဖက်သွားဓာတ်လို့ပဲပေါ့နော်အနေရရှိတာမှန်တယ်သို့တော်ဒီ inhalation steroid တွေ intranasal steroid တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ dose ရန်နေပါ microgram နဲ့ပြရတယ်အဲ့တော့သုံးတဲ့လူမှာသုံးရပါတယ်မသုံးလို့ရှိရင် symptom တွေကမသက်သာပါဘူးနောက်တစ်ခုကဒါတော့ asthma ပေါ့နော်children 5 year and younger ကျွန်တော်ခဏပြောခဲ့သလို asthma ရဲ့ management လည်းနည်းနည်းခက်ပါတယ် every step တိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်က bronchodilator as required ပေါ့ဒါပေးပါတယ်ဖြစ်နိုင် inhalation နဲ့ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ step 1 လောက်ကစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က controller တွေကိုစပြီးစဉ်းစားရတယ် step 1 step 2လောက်ကစပြီးတော့ပေါ့နော်အဲဒီခါကျလို့ချင်းတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလာလဲဆိုတော့ inhaled corticosteroid ပါပါတယ် low dose inhaled corticosteroid ကနေစတယ်တော့ဒီတဲ့များလာရင်တော့ဒီ inhaled corticosteroid ကိုတင်မယ်ပေါ့နော်ဒီတဲ့များလာလို့ချင်းတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ long acting leukotriene antagonist တွေရောပြီးတော့ long acting bronchodilator နဲ့ steroid နဲ့ပေါင်းတော့ဆရာကြီးကြောင်ပြောသလိုပဲဒီ long acting bronchodilator ကြီးပဲမသုံးရပါဘူး bronchodilator ကြီးပဲသုံးရင်နောက်ပိုင်းကျရင်ဒီ receptor တွေရဲ့ဟို responsiveness ကကျသွားမယ်အဲ့ကကြ effectiveness ကနည်းလာမယ်နောက် asthma မှာ chronic airway inflammation လည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ anti inflammatory မပါလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းကျရင် treatment လုပ်ရတာခက်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ remodeling ခေါ်တဲ့ scarring ဖြစ်သွားရင်လည်းတော့ကြ response အတိုင်းမဖြစ်တော့ဘူးเนาะဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်က from the very beginning ကစပြီးတော့ဒီ steroid ထည့်တယ်เนาะ oral steroid လည်း acute exacerbation ဆိုပေးပါတယ်ဒီခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုရင်တော့ even acute exacerbation တွေမှာတော့ not only bronchodilator ပေါ့နော် low dose inhaled corticosteroid ပါထည့်ပေးပါတယ်ဒီ slide ကကြာကျွန်တော်တို့ဒီ asthma ကို6 to 11 years ဆို children တွေမှာခုနကလေးနဲ့သိမကွာပါဘူးဒါပေမဲ့နည်းနည်းပို severe ဖြစ်တဲ့ step 5တို့ပါဦးကြရင်တော့ခုနဆရာဦးကျော်အောင်ရှင်းပြခဲ့တဲ့ဒီ anti-IG တို့လို့biologics တွေပါသုံးလာပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဒါဒီမှာတော့ကျွန်တော် slide ကိုပြထားပါတယ်နောက်ပိုင်းလဲ reference လုပ်ပြီးတော့
သုံးလို့ရပါတယ် detail တော့မပြောတော့ပါဘူးနော်ကျေးဇူးပါ ဆရာဦးဆုံးဝင်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ် for your very elaborate discussion on the treatment of management of the childhood allergic diseases ပါဆက်လက်ပြီးတော့ဆရာဦးမောင်ခင်ရဲ့လည်းပါဆရာဦးမောင်ခင်ကလည်းဒီ he will tackle with the how to manage with the common ENT allergic reaction allergic diseases and the ENT aspect ပါဆရာ please ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒေါ်ကျွန်တော် so slides please အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ ENT မှာတွေ့တဲ့ယောဂါတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ allergic rhinitis ဆိုဘယ်လို management လုပ်မယ်ဆိုအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးကတော့ဒါ history taking ပေါ့ history ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့နော် diagnosis ရဖို့အရေးကြီးပါတယ်ပေါ့ diagnosis allergic rhinitis တွေကြာမှပဲဆက်ပြီးတော့ treatment သွားကြမှာဆိုတော့ history မှာကတော့ကျွန်တော်တို့ family history ရှိတယ်ပေါ့နော်သူတို့က allergic rhinitis က family history လိုက်ပါတယ်အဲ့တော့မိဘတယောက်မှာဖြစ်တယ်ဆိုရင်သူက 35% လောက်တော့နော်ဒီ allergic rhinitis ကလေးတွေမှာဖြစ်နိုင်တယ်မိဘနှစ်ပါးလုံးက allergic rhinitis history ရှိတယ်ဆိုရင်ကလေးတွေက 50% လောက်ထိကိုနော်ဒီ allergic rhinitis ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကသူ့ရဲ့ contact history ပေါ့နော်ဒီ allergic rhinitis symptoms တွေဘယ်လိုပေါ်လာလဲဘယ်လိုအချိန်မှာ precipitating factors တွေဘယ်ဟာတွေကပိုဖြစ်တယ်လဲနော်ဘယ်ဟာတွေကပို့ပြီးတော့သူ့ကိုဆိုးစေတယ်လဲ associated factors တွေဘာတွေရှိလဲဆိုပြီးတော့ history taking မှာကောင်းကောင်းတေချာလေးမေးလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကများသောအားဖြင့်ပေါ့နော် diagnosis အတိအကျတော်တော်လေးကိုရပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့perennial လားเนาะတနေ့လုံးဖြစ်နေတာလားနောက်တစ်ခါဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း seasonal ပဲလာတာလားစောစောကကိုဆရာကြီးပြထွန်းပြောသလိုပဲပေါ့เนาะသူတို့ဂျပန်မှာဆိုရင်ဒါပန်းဝင်းမုံတွေပွင့်တဲ့ချိန်မှာကျတော့ဖြစ်များတယ်ဆိုဒီချိန်မှာဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒါ history တခြားမေးရင်တော်တော်လေးပေါ်လာတယ်ပေါ့เนาะနောက်တစ်ခုကတော့ဒါ history ထဲမှာပဲပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ associated symptoms တွေဖြစ်တဲ့เนาะမျက်စိ itchiness တွေရှိသလားเนาะနောက်အာကောင်တွေရသလားเนาะနားတွေရောရသလားဒါတွေလည်းမေးလို့ရပါတယ်ပေါ့เนาะ history ကောင်းကောင်းလေးမေးလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ diagnosis ကတော်လေးတစ်ဝက်လောက်ကတော့ဒါတော်သိကြပြီးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ history မေးပြီးတဲ့အခါမှာဒါပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ examination လုပ်ရမယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ quick ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ ENT proper examination ပေါ့เนาะ ER ဆိုမဲ့နှာခေါင်းဆိုပေမဲ့ allergic rhinitis ဆိုနှာခေါင်းတစ်ခုတည်းလောက်ကြည့်လို့မရဘူးပေါ့เนาะနားရောအာကောင်ရောအကုန်လည်းပင်ရောအကုန်လုံးကြည့်ရတယ်ပေါ့เนาะကြည့်ပြီးတော့မှဒါ diagnosis ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ allergic rhinitis မှာဘာတွေဖြစ်နိုင်လဲဆိုသူပြောထားသလိုပဲဆိုတော့ mucosa inflammation အဒီမာရတဲ့အတွက်နှာခေါင်းမှာ airway patency လုပ်ကြည့်ပါတယ်ပေါ့ airway patency လုပ်ကြည့်လိုက်တော့ blockage ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တစ်ဖက်တည်းပဲပိတ်သလားတစ်လှည့်စီပဲပိတ်သလားနောက်မှနှစ်ဖက်လုံးပဲပိတ်နေသလားဆိုတာ history မဲရလည်းပြီးလို့ရတယ်နောက်က anterior rhinoscopy ဆိုပြီးအခုခေတ်ကတော့ဒါ endoscope တွေပေါ်လာတဲ့ခါကျတော့ endoscope တွေနဲ့နော်ကြည့်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကသူနဲ့ association symptoms တွေဖြစ်တဲ့စောစောကလည်းပြောတယ် OSA လို့ခေါ်တဲ့ obstructive sleep apnea တွေတွဲပြီးတော့ရှိနိုင်တဲ့အတွက်နောက်မှာကလေးတွေဆိုအထူးသဖြင့်ပေါ့နော် adenoid တွေပေါ့နော် adenoid တွေကြီးနေသလားနော်ဒါ blockage ရတာနောက်တစ်ခုကတော့ tonsil တွေဆိုကြီးနေသလားနော်ပဲလိပ်မှာ inflammation တွေရှိသလားစသဖြင့်သိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ allergic rhinitis မှာရဲ့နှာခေါင်းကို examination လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့သူရဲ့ inferior turbinate ကြီးတွေအများသောအားဖြင့်တော့ပေးဖြစ်ပြီးတော့မှကြီးနေ enlarge ဖြစ်နေနော်ဘာကြီးဖြစ်နေဖောင်းပြီးပွားနေပေါ့နော်တခါလေကျအပြင်မှာပေါ့ GP တွေကတော့မှားတတ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကြီးကြီးနေတာဟုတ်သူက nasal polyp လို့ထင်ကြတယ်ပေါ့နော် nasal polyp နဲ့ allergic rhinitis ကတော့ကာလာလဲကွာပါတယ်နောက်တစ်ခုက probe test လို့လုပ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းခွဲခြားသိနိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ဆုံးအသေးချာဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ skin prick test လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့လက်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ antigen လေးကိုထည့်ပြီးတော့မှเนาะ skin prick လုပ်ပြီးတော့သူ့ reaction လေးကိုကြည့်ပြီးတော့မှ reaction ရှိတယ်ဆိုရင် positive ဖြစ်တယ် negative ဖြစ်တယ်ဆိုစမ်းလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာတော့ဟိုအရင်5နှစ်လောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံခြားကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ antigen လေးတွေဝယ်ပြီးတော့စမ်းပေးပါတယ်ပေါ့နော်စမ်းပြီးကြည့်ကြည့်တယ်ဆိုတော့လေအခုတော့ဟိုကုန်သွားပြီပေါ့နော်မရှိတော့ဘူးဆေးရုံမှာတော့အပြင်မှာလည်းဒီစမ်းလို့မရဘူးပေါ့နော်သူတို့ဝယ်လို့ရတော့ရတော့အနည်းဆုံးတော့ယူရီးယားတို့ပါမှာတော့ဝယ်လုပ်နေနိုင်ပါတယ် skin prick test လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါလေးကဈေးလဲသက်တာတယ်နောက်တစ်ခါဟိုရင်းလည်းဖြစ်ပါပေါ့နော်ဟို reliable လည်းဖြစ်တဲ့ test လေးဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ radio allergo solvent test ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ specific IgE ကိုစမ်းတာပါနော် blood test လုပ်တာပါအခုရန်ကုန်မှာရှိတဲ့ဟိုဆေးရုံကြီးတော်တော်များများမှာဒီ IgE test တွေကလုပ်နိုင်ပါတယ်တခုပဲရှိတယ်ပေါ့သူကဈေးနည်းနည်းကြီးတော့လူတိုင်းတော့လက်လန်းမမီနိုင်ဘူးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးရှိတယ်နော်အဲ့တော့ဒီဟာတွေကတော့ diagnosis ကို allergic rhinitis ရဖို့အတွက်နော် history examination နော်နောက်တစ်ခါတော့ investigation ပေါ့နော်ဒါလေးတွေစုံသွားလို့ရှိရင်တော့ကြီးကြကြဘယ် allergen ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘာညာဆိုတာသိရပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လက်တွေ့ကုနေတဲ့ဟာကြတော့လေနော်ဟိုဒီလူနာရဲ့ financial နဲ့သူ့ရဲ့ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဟိုအောက်က investigation တွေကိုတချို့မလုပ်နိုင်တာတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ common allergen ကိုစဉ်းစားပြီးတော့မှပဲဆက်လက်ပြီးတော့ကုသတာဖြစ်ပါတယ်
Yes အဲ့တော့ဒီအလေးကတော့ဟို classification based on area guideline ပေါ့နော် area ဆိုတော့ allergic rhinitis and its impact on asthma ဆိုတဲ့ society ဖွဲ့စည်းရလုပ်ထားတဲ့ guideline ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့သူက duration နဲ့နော် symptoms ရဲ့ duration နဲ့သူရဲ့ severity ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှခွဲခြားထားတာဖြစ်ပါတယ်ပုံမှာတော့ intermittent နဲ့ persistent intermittent ဆိုတော့ symptoms တွေက less than နော် 4 days per week ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း less than 4 consecutive weeks မှာရှိတဲ့ဟာကို intermittent allergic rhinitis လို့ခေါ်ပါတယ် persistent allergic rhinitis ဆိုတော့ symptom more than 4 days per week နဲ့ more consecutive weeks ဆိုပြီးတော့မှခွဲထားပါတယ်သူကတော့ intermittent နဲ့ persistent ပုံမတည်ပြီးတော့ allergic rhinitis ခွဲထားပါတယ်အောက်ကဟာတော့ severity ဖြစ်တဲ့ mild moderate severe ပေါ့နော်သူရဲ့ symptoms တွေဒီထဲမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပဲ mild moderate severe သူရဲ့ symptoms တွေအဓိကအဖြစ်တော့ rhinorrhea နှာရည်တွေကြမယ် rhinorrhea မှာလည်းသူ clear ပေါ့နော်ဒီကရေလိုပဲပေါ့နဲ့ကြတာဟာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ nasal blockage congestion ရပဲ nasal blockage ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ sneezing နဲ့ itchiness ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကို mild moderate severe symptom လေးနဲ့ခွဲထားတာပေါ့အဲ့ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့က management လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါလည်းဆိုတော့ဆရာကြီးဟိုလေဥစားကြီးဥစောဝင်းပြောတဲ့အချိန်မှာလည်းပါပါတယ်ဒီ area guideline တိုင်းပဲပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်ကြလဲဆိုတော့ mild moderate ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာအကုန်လုံးမှာဟိုဘာတွေပါလဲဆိုတော့နံပါတ်1အရေးကြီးဆိုတော့ allergen avoidance ပေါ့နော်အဲ့တော့ allergen ကိုစောစောကကျွန်တော်တို့ diagnosis ရပြီဆိုခဲ့ရင်အဲ့ဒီ allergen ကို avoidance လုပ်တာဟာဒါ curative treatment ရတယ်ပေါ့နော်သူကပြန်မဖြစ်တော့ဘူး allergen နဲ့မတွေ့ဘူးဆိုရင်ပြန်မဖြစ်တော့ဘူးဆရာကြီးဦးကျောင်းပြောတဲ့အချိန်မှာလည်းပါပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာရှိတဲ့ WBC မှာဆဲတွေကတရားကိုမှတ်ထားပြီးတော့မှနောက်တစ်ခါဝင်လာမှသူရဲ့မှာဥစားတွေက moderator တွေထွက်လာပြီးတော့မှ symptoms တွေပြတာဆိုတော့ allergen ကို avoidance လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒါခုပြီးသားဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒါအရေးကြီးဆုံးပါပဲအဲ့ဒီဟာလေးကိုရှောင်နိုင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီမှာတော့ဘယ်လိုကုကြလဲဆိုတော့လူနာကိုပဲမေးရတာပေါ့နော်သူရဲ့ history လေးကိုမေးပြီးတော့မှဒါဘာကြောင့်ဖြစ်ရင်ပိုဆိုးပြ symptoms တွေပြတယ်လေဆိုပြီးတော့မေးပြီးတော့မှဆိုတော့ဆရာဦးရဲထွန်းပြောသွေးဟာပေါ့နော် blind crime rate လည်းပါတယ် environmental လည်းပါတယ်စုံပဲပေါ့နော် food allergy လည်းပါတယ်ဒီဟာလေးတွေမေးရတယ်ပေါ့နော် history မှာမေးပြီးတေချာလုပ်လို့ရှိရင် management မှာလည်းအသုံးတဲ့ပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုရင် decongestant ပေါ့နော် decongestant တွေသုံးတာကတော့အဆင့်တိုင်းမှာပဲသူသုံးလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့သူကတော့3ထားမှာ less than 10 days ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကများသောအားဖြင့် less than 7 days လောက်ပဲသုံးပါတယ်အဲ့တော့အဓိကတော့ blockage nasal blockage congestion ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကိုတက်တာဖို့အတွက်က decongestant တွေသုံးနိုင်ပါတယ်သုံးပေမဲ့လို့လေသူရေရှည် long term သုံးလို့မရပါဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးသတိထားဖို့ပါနောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆို second generation antihistamine ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးအဆင့်တိုင်းမှာပဲ mild moderate severe intermittent persistent အကုန်လုံးမှာ second generation antihistamine တွေသုံးကြပါတယ်အဲ့တော့ second generation antihistamine တွေကတော့အခုကျွန်တော်တို့အများကြီးပါဆိုတော့ဆရာကြီးဦးစောဝင်းပြောတဲ့အထက်မှာလည်းပါပါတယ်ကျွန်တော်တို့စာပေါ့နော် first generation ကတော့ဒါ chlorpheniramine ပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတော့သုံးနေတယ်ပေါ့နော် second generation တွေကတော့ cetirizine တို့ loratadine တို့ physophenidine တို့အများကြီးပါပဲเนาะအဲ့ဒါဒီအကုန်လုံးသုံးလို့ရပါတယ်အဲ့သုံးတဲ့အခါမှာသူတို့ကဘာပြောလဲဆိုတော့ဟိုနော် second generation ရဲ့အားသာချက်ကတော့သူကတော့ long term ပေါ့နော်အဲ့တော့ one dose ပဲပေးတော့ once a day ပဲသုံးနိုင်တယ်နောက်တစ်ခု less sedative ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါသူ့ရဲ့အားသာချက်တွေဖြစ်တဲ့အတွက် second generation တွေသုံးဖို့အတွက်ကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ပြီးတော့မှနော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ moderate နဲ့နော် moderate severe intermittent နဲ့နော် moderate severe persistent ဆိုမှဆိုဘာတွေသုံးနိုင်လဲဆိုတော့ဆရာကြီးစောဝင်ပြောတယ်မှာပါပါတယ် local ပေါ့နော် topical anti steroid တွေပေါ့နော် topical steroid တွေပေါ့နော် nasal steroid တွေသုံးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကလည်းနော်ကျွန်တော်တို့ဆိုတော့စိတ်ချလက်ချသုံးနိုင်ပါတယ်အခုဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့နော် fluticasone ရှိတယ် mometasone ရှိတယ်နော် biclometasone လေးရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေအကုန်လုံးသုံးနိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုဒီမှာရေးထားတဲ့အတိုင်းပဲပါလေ anti leukotriene ပေါ့အဲ့ဒါကတော့ဆရာကြီးဦးရဲထွန်းတို့ကပို့ပြီးတော့မှရှင်းပြပါလိမ့်မယ်သူကတော့ asthma နဲ့တွဲပြီးတော့မှရှိတဲ့ဟာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ anti leukotriene drug တွေဖြစ်တဲ့ montelukast တွေကိုသုံးနိုင်ပါတယ်သူကတော့ eosinophil count ကိုနည်းစေဖို့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးသုံးနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့အကြမ်းမြင်အဖြစ်ဒါ allergic rhinitis case တွေမှာကျွန်တော်တို့ daily ENT practice မှာmanagement လုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့တော့အောက်ဆုံးမှာပါတယ် immunotherapy ပေါ့နော်အဲ့တော့ immunotherapy ကတော့ဆရာကြီးဦးကြံအောင်လည်းပြောပြီးသားပါကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်နေနေကတော့နည်းနည်းပေါ့နော်လက်လန်းမမီသေးဘူးပေါ့နေကျွန်တော်တို့ရဲ့ neighbor countries တွေမှာတော့ရနေပါပြီအဲ့တော့ sublingual immunotherapy ရှိတယ် subcutaneous immunotherapy ရှိပါတယ်ဒါတွေကသုံးလို့ရပါတယ်ဈေးလည်းကြီးတယ်နည်းနည်းလေးလည်းကျွန်တော်တို့လက်လန်းမမီသေးတဲ့ဆိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ် Thank you so much ပါဆရာYeah, elaborate လုပ်ပြီးတော့ပြောပြသွားပါတယ် So for the last panelist, Professor Uyatron Leva, Sia, please continue your line of management. Okay, ba.
the allergic respiratory disease temper that chongo we were pure individual the are or neighbor or that's CME ma general pure water no allergic respiratory disease ka diga ro sia u mom kan pyo about low general check lower me no check low me below chin tu ye allergic near blouty in temperature blouty pit the lead as so when I saw the pure baby no to claim a pivot so respiratory tremor loudy and you rotate the pit water no now we look at causative allergy and Bobamuti, we do choice of the treatment quarter look your. I mean, I look up your mele, diga or general the allergic rhinitis to allergic the asthma of another 2 year stereotype management, no, allergic bear, large and the balance or general quebo or catabon. Treatment or let other severity, but the other say you saw when you're a look general asthma or repimelo about step 1, step 2, step 3 never to go. Now go general Nanelli, Lalama media, Osan and Nanelli. Slight population matter allergic immunotherapy that selling queru barubo. I'll let you be no. I know the treatment of doctor solution the cube relevant allergy body illustration importance of the nasal oculane bronchial symptom body less or girabo. Now allergy yet the body I do not material and count about. Material and count mele the Kakaja material bene biolu lemiabo no general de illusionary biolu. သူနဲ့ကြမှာတိုက်တိုက်ဆိုင်ဆိုင်ဆိုတာမျိုးဖြစ်သွားတာမျိုးလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်။အဲ့ကမျိုးကြတော့ရှောင်လို့မရဘူးပေါ့နော်။ရှောင်လို့မရတဲ့အခါကျတော့ဒီဟိုနေရှောင်မယ်ရှောင်လို့မရဘူးသွားတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် treatment ပေးမှာပေါ့။သက်ဆိုင်ယောဂများရဲ့ treatment တိုင်းသွားတာပေါ့လေ။နောက်တစ်ခါဘာလဲဆိုရင်ဒါဟိုနေပေါ့ prevention အနေနဲ့ပြောတာပါ sorry treatment of the hypersensitive pneumonitis are that time that's how the allergic disorder mainstay treatment or steroid or corticosteroid go acute acute 2 dose time high dose 1 or 2 weeks ma pede piloche define short doctor pede dame the kar ka pian pian do paw la de kha myo acute de ma solution pian pian repeat လုပ်တာမျိုးရှိတယ် chronic တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းလေး long term ပေးသွားတာမျိုးတွေလည်းရှိတယ်နောက်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် steroid sparing agents တွေဖြစ်တော့လဲ long term treatment တွေနဲ့သုံးတယ်ဒါတွေကတော့ဟိုအဓိကတော့ hypersensitive pneumonitis ကို diagnosis လုပ်ဖို့အတွက် awareness ကတော့မြင့်မာမာရှိဖို့လိုတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စောစောဆယ်ဦးမောင်ကန်ပြောသွားလို့ပဲ history သေချာမေးရတယ်သူရဲ့ occupation ပေးရတခါခါကြလို့ရှိရင်လူနာတွေကလည်းမဆိုင်ဘူးထင်ပြီးတော့တခါကြမြုပ်ကွယ်ထားတာမျိုးတွေလည်းရှိကောင်းရှိတယ်ပေါ့ prevention ကတော့ထုံးစံတိုင်းသိတဲ့အတိုင်းပဲဒါတော့ allergen ကိုရှောင်ပေါ့ရှောင်လို့မှမရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ control လုပ်တာပေါ့ engineering control နဲ့ဟိုနဲ့ personal protective equipment ပေါ့လေဝင်လေထွက်ကောင်းအောင်လုပ်ပေးတာတို့နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒါ isolation လုပ်ပေးတာတို့ dusty process နဲ့ဒီ worker နဲ့ခွဲပေးတာတို့ဒါတော့ engineering method ရလုပ်ပေးတယ်နောက်တစ်ခုက PPE လို့သာပြောပါအဓိကတော့ gowns နဲ့ဒီ mask နဲ့လုပ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့လိုသာပြောတာပါများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့စီပါဆိုလို့ရှိရင် occupation ရဲ့ဒါတွေကိုတော့မေးလို့ရှိရင်များသောအားဖြင့်ဆရာရဲ့မဝစ်နိုင်ပါဘူးမုန်းတယ်တို့ကြက်တယ်တို့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုကိုဗစ်ဖြစ်ပြီးတော့မှ mask တက်တဲ့ wearing လုပ်တဲ့ဒီ habit ကလေးတွေပေါ်လာတာလဲဘာပဲဖြစ်ပြီးတော့အကောင်းတဲ့အချက်ပါပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ allergic ဒီ respiratory disease နဲ့ပတ်သက်တဲ့ management တော့ကျွန်တော် general သဘောတရားပဲပြောပါတယ် individual ကတော့ဒီ allergic rhinitis တို့နောက်တစ်ခါ asthma တို့ကတော့ share နှစ်ယောက်ပြောပြီးသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့တိုင်းပါပဲကျန်တဲ့ဥစ္စာတွေကလည်းကျွန်တော်တို့ CME တိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ပြောနေပြီးသားဖြစ်တော့တိတ်တော့ထပ်ပြောစရာမရှိတော့ပါဘူးကျေးဇူးတင်ပါတယ် thank you so much pa he talked to his talk in general pa due to the time constraint ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Q&A session လေးရှိပါတယ်အဲ့တော့ question တွေလည်းအများကြီးထွက်လာပါတယ်အခုတည်းက do we apologize တော့မှာတော့ audience တွေရဲ့ဟိုနေပေါ့နော် discussion ရောသူ general personal results တွေတော့ကျွန်မစီ email ပို့ပြီးကျွန်တော်သူနဲ့ email နဲ့ပဲဖြည့်ရှင်းပါမယ်ဆရာဦးအောင်မြတ်ဦးလေဘာလို့ဆိုဒီနေ့ဖို့ကိုသူ့ကိုကျွန်တော်တို့ cover လုပ်ဖို့အချိန်အဆင်မပြေလို့ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Q&A session မှာပထမဆရာဦးမြင့်ဟန်ကနေပြီးတော့ဖြည်းဖြည်း Okay, let us start our Q&A session.
So Xiao Umian will lead the first Q&A question, Marcia, please. Thank you ပါကျွန်တော် Q&A session မှာထုံးစံတိုင်းပေါ့လေကျွန်တော် Q&A session ရောက်တိုင်းquestions တွေအများကြီးမေးကြပါတယ်မေးတာအဲ့ဒါအတွက်လည်း welcome ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ questions တွေကတော့လေကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးရှေ့ရှားတော့တော်ရနာပြောသလိုပဲ individual response တွေကျွန်တော်တို့ပြန်လုပ်ပေးပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အချိန်ရတဲ့အခါကြီးဒီမေးတဲ့ questions တွေကတော့ specifically ပေါ့နော် speaker ကိုဆိုင်တဲ့သူတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ I think some of the questions can be responded by all the panelists here including the moderators ပေါ့နော် moderator ဆရာဒေါ်ရနာကျော်လည်းဒီထက်မှာ respiratory medicine မှာလည်းနော်သူဥဆောင်နေတဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမဆုံး questions ကကျွန်တော်နားလေတာတော့ဆရာကြီးဦးချမ်းအောင်စီပါနော်questions ကတော့ဆရာကြီးခင်ဗျာဟိုကျွန်တော် is there a role of hydrocortisone injection in treating allergy အဲ့ဒါလေး first question ပါဆရာအဲ့ဒါလေးဆရာအနေနဲ့ဆရာကို UTB တော့မေးထားလို့ပေါ့နော်ကျန်တဲ့ဆရာကြီးများလည်းဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ response လုပ်ပေးဖို့လည်းလိုအပ်တယ်လို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးလည်း request လုပ်ပါတယ် thank you ပါဆရာကြီးဦးကြအောင်ခင် Okay. Allergy treatment မှာ corticosteroids in general လိုတာတော့မှန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းခု allergic rhinitis asthma စသဖြင့် topical dermatitis စသဖြင့်သုံးတဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့လိုအပ်တဲ့ appropriate route နဲ့ပဲသုံးဖို့ရတင်တယ်အကုန်လုံး injection နဲ့လုပ်ဖို့ရတော့အဆင်မပြေဘူးဘာလို့ injection ဆိုတာ systemic effect တွေရမှာဟုတ်အဲ့တော့ allergic rhinitis မှာ nasal drops allergic dermatitis မှာ topical intradermal or bronchial asthma ဆိုလို့ရှိရင်လည်း inhalation ပဲသုံးပါတယ်အဲ့တော့ steroid အနေနဲ့ကတော့ကျန်တဲ့နီးတွေအဆင်မပြေတဲ့အချိန်မျိုး acute ဖြစ်တဲ့အချိန်မျိုးမှာဆိုတော့ injection ကို the last choice နဲ့စဉ်းစားပါသို့တော့သူ့အနေနဲ့သူ့နေရာနဲ့သူရှိပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တော့ဒါကိုတော့ဦးစားပေးဖို့ရမလိုဘူးလို့ကျွန်တော်ယူဆပါတယ် Okay thank you ပါဆရာ The next question is steam inhalations combined with menthol still useful or not တော့အဲ့ဒါတော့ I think ဆရာကြီးကိုပဲ UTP ကိုမေးထားတာပေါ့နော် steam inhalation and menthol clinical condition ကတော့ဒီမှာဖော်ပြထားတာမရှိပါဘူးဆရာကြီးအနေနဲ့အဲ့ဒါလေးလည်းဖြည့်ပေးနိုင်ရင်ဖြည့်ပေးပါလို့ request လုပ်ပါတယ် Okay ဟို bronchial asthma မှာကျတော့ thick viscid mucus ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ UK မှာဆိုလို့ရှိရင်မြတ်တဲ့ patient ကို steam inhalation or ဒီ wet towel inhalation လုပ်ဖို့ရာမြတ် advice လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကဟိုဒီရင်ခွင်းနဲ့ပျော်ဝင်မှုဟို steam တာအခုရင်ခွင်းကပူတော့ကျတော့ mucus ကိုပို့ပြီးတော့ကူထွက်လို့ရဖို့အတွက်ပေးတာပါအဲ့တော့ဗမာပြည်မှာတော့ဘယုတ်စီထည့်တယ်စသဖြင့်လောက်ကြလို့တာရှိပါတယ်သို့တော့တရားကတော့ဟို patient ရဲ့ preference ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်သူတက်ကြောင်းတော့အများကြီးတော့ဟိုအပြောင်းလဲမရှိပါဘူးအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ preference တိုင်သွားဖို့ရတခုရှိတာ mentor ပါတယ်ဆိုတော့လည်းရှူရတာအေးမယ်သဘောမျိုးရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့ bronchodilation အနေချင်းထောက်ပံ့ပြည့်လည်းပြည့်မယ်သို့တော့အဓိက objective ကတော့ရင်ငွေးကို steam ကိုရှူဖို့ရ steam မရနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် just ဟို wet towel ကိုရှူဖို့ရစသဖြင့်အဲ့လိုပဲ advice လုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာthe next questions I think it's go to Professor Momon Khai questions 3ခုကိုကျွန်တော်တခါတည်းပြောလိုက်ပါမယ်ဘာလို့ဆိုတော့နည်းနည်းလေးနီးစပ်လို့လေကျွန်တော်အချိန်နဲ့ဟိုဖြစ်အောင်ပါအဲ့တော့အဲ့မှာမေးထားတာတော့ဆရာဦးမောင်မောင်ခိုင် can we do surgical treatment for the chronic intranasal polyp due to allergic rhinitis ဒါ first question ပါနောက်တစ်ခုကတော့ how to differentiate allergic rhinitis with nasal polyp with probe test နော်ဒီ second question ပါ the third questions are the role of the nasal irrigation in nasal allergic rhinitis တို့ဖြစ်ပါတယ်ဆရာဦးမောင်မောင်ခိုင် Okay ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုပါပေါ့နော်ပထမဆုံးတော့ဟို polyp နဲ့ဟို turbinate ကိုဘယ်လိုခွဲလဲဆိုတော့လေအရင်ပြောလိုက်မယ်နော် probe test ဆိုအဲ့တော့ probe test ဆိုတော့ inferior turbinate ကသူက lateral ဘက်ကလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်နော် probe နဲ့ဝိုင်းလိုက်လို့ရှိရင်သူက lateral ဘက်မှာကျ attachment ဖြစ်နေဆက်ပြီးတော့သွားလို့မရဘူးဟုတ်တယ်အဲ့တော့ polyp ကတော့သူအပေါ်ကနေကျလာတာဖြစ်တဲ့အတွက် probe နဲ့လုပ်လို့ရှိရင်တော့တောက်လျှောက်ကိုပတ်လည်မှာတော့ဝိုင်းပြီးတော့မှလေလှုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ပထမဆုံးနေစေ polyp နဲ့နော်ဟို inferior turbinate နဲ့ probe test ဘယ်လိုခွဲလဲဆိုပြီးလုပ်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့
surgery ပေါ့ဘယ်ချိန်မှာကျွန်တော်လုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောတာဒါဟိုအချင်းချုပ်ပြီးပြောလိုက်တဲ့အတွက် surgery rule of surgery in the allergic rhinitis ဆိုမပြောလိုက်တာပါเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ rule of surgery in allergic rhinitis ကဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ complication ဖြစ်တဲ့အခါတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ surgery ရဲ့ rule ကရှိလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ကတော့တခုတည်းမေးတယ်ပေါ့နော် nasal polyp ကိုဘယ်လိုခွဲမလဲဆိုတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တော့ဒီမှာအချင်းချုပ်ပြီးဖြေလိုက်ရရင်တော့ septal deviation ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာတစ်ဖက်ကကျင်းနေလို့ရှိရင်လေပိုပြီးတော့မှဆိုးတယ်ပိတ်တာနှာခေါင်း nasal blockage ပိုဆိုးတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ septal ကိုဖြောင့်ပေးရပါတယ်ဆိုတော့ turbinate ကြီးတွေကြီးလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေကျွန်တော်တို့ chronic ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူပြန်ပြီးတော့မှမသေးတော့ဘဲနဲ့အဲ့မှာ turbinate bone တွေက osteitis ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်မာသွားတဲ့အတွက်ပြန်ပြီးတော့မကြုံတော့ဘူးတဲ့အတွက် turbinate ကိုဖြတ်ပေးလို့လည်းရပါတယ်အဲ့ turbinate ဖြတ်တဲ့အခါမှာအရင်ကတော့ total ဖြတ်တဲ့အခါမှာ complication တွေလာတဲ့အတွက်အခုကတော့ကျွန်တော် total မဖြတ်တော့ဘဲနဲ့ turbinoplasty ဆိုပြီးတော့မှာပဲ mucosa sparing နဲ့နော် medial lateral wall ကိုခြံထားခဲ့ပြီးတော့ medial နဲ့ bone တွေထုတ်တာပဲရှိပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက nasal polyp ကိုဘယ်လိုခွဲသလဲပေါ့နော် nasal polyp operation ပေါ့နော်အဲ့တော့ nasal polyp ကကျွန်တော်တို့ allergic rhinitis ဖြစ်တဲ့ case တွေတိုင်းမှာတော့မဖြစ်ပါဘူးကြာလာတဲ့အခါမှာတော့ sinus infection တွေဝင်လာပါတယ်ပေါ့နော် nasal polyp means the edemated mucosa of the paranasal sinuses paranasal sinuses မှာ mucosa တွေအဒီမဖြစ်လာပြီးတော့မှနှာခေါင်းထဲကို nasal cavity တို့ထွက်လာတာ polyp လို့ခေါ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကသေးလို့ရှိရင်သူ grade ခွဲထားပါတယ်1 2 3 4ပေါ့အဲ့ grade 1 grade 2 တိကကျွန်တော်တို့ steroid spray နဲ့ intranasal spray နဲ့ medical therapy ကုလို့ရပါတယ်အဲ့ grade 3 grade 4ဆိုရင်တော့ medical therapy နဲ့အဆင်မပြေတဲ့အတွက် surgery လုပ်ပါတယ်ပေါ့နော်အခုခေတ်ကတော့ endoscope နဲ့ surgery လုပ်ပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာအဲ့မှာ question လေးတစ်ခုပေါ့ကြံသွားတာလေးတစ်ခုလည်းကျွန်တော်ဖြည့်ဆွတ်ပါမယ် nasal irrigation in nasal allergic rhinitis ပါthe role of the nasal irrigation okay the role of nasal irrigation ဆောစောဆရာကြီးဦးကျောင်းဖြေသလိုပါပဲ steam inhalation လို့ပါပဲဒါသူကဘာလဲဆိုနံပါတ်1ကနှာခေါင်းထဲမှာရှိတဲ့ mucus blanket thick ဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေက clean ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် nasociliary activities တွေပိုကောင်းလာတဲ့အတွက်သူ effective ပိုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပထမဆုံး nasal mucosa ကို steroid တွေမဖြန်းခင်ပေါ့နော် intranasal steroid မပေးခင်မှာနော် nasal irrigation လုပ်လိုက်တဲ့အတွက်နော် thick ဖြစ်နေတဲ့ mucus တွေ clean ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်steroid ဖြန်းလိုက်တဲ့ steroid က mucosa ကို direct ထိတွေ့တဲ့အတွက်နော်သူကပို့ပြီးတော့ effective အကျိုးရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကသုံးပါတယ်လုပ်ပါတယ်သူရဲ့ side effect လည်းမရှိတဲ့အတွက် nasal irrigation ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျဆရာတို့ questions တွေတော်တော်များပါတယ်ကျေးဇူးလည်းတင်ပါတယ်ဆရာtwo more questions ဒေါ်ရနာကျော်လက်ထဲမှာလည်းခြင်ထားတယ် questions တွေအများကြီးပဲအဲ့တော့ဆရာဦးမောင်ခိုင်ကိုပဲတစ်ချက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ questions are which test is available in Myanmar RAST or ELISA which is most cost effective and reliable questions တစ်ခုပါနောက်တစ်ခုကတော့ how long should we give drugs for persistent allergic rhinitis medication ဆဲ persistent ကိုမိတာပါဆရာဒါလေးလည်းဆက်ပြီးတော့ဖြေပေးပါဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟိုကျွန်တော်ဘာလို့ question များလဲဆို allergic rhinitis case လည်းများတယ်နောက် treatment ကလည်းမပြောက်ဘူးပြန်ဖြစ်တာဟုတ်ပြန်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါကတော့သူရဲ့cause ကလေ cause ကဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုတော့ allergen ကမရှောင်နိုင်လို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ treatment ကအဓိကတော့ avoidance of allergen ကအဓိကပါကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာဘာရနိုင်လဲဆိုရင်ခုလောလောဆယ်ပေါ့နော်ရန်ကုန်မှာရှိတဲ့ဆေးကန်းကြီးတွေမှာတော့ RAST တော့ရတယ်ပေါ့နော် specific IgE ကိုစမ်းလို့ရပါတယ်ဈေးနှုန်းလေးကတော့နည်းနည်းလေးများတဲ့အတွက်ဆေးကန်းတစ်ခန်းတိုင်းတစ်ခန်းလဲတူမှာမဟုတ်တဲ့အတွက်ဆေးကန်းကြီးတွေမှာစုံစမ်းကြည့်ရင်တော့နော်သိနိုင်ပါတယ်တော်တော်လေးတော့များတယ်နော်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဟို live ပဲကတော့ဖြစ်ပါတယ်သူလေနော်သိနိုင်ပါတယ်သို့တော်လေဟိုဈေးနှုန်းကြီးတဲ့အတွက်တာလူလူနာတွေကလက်လန်းမမိနိုင်ဖြစ်တာပါခင်ဗျနောက်တစ်ခုကဆရာမကူလေးနောက်တစ်ခုကဟို persistent allergic rhinitis how long should we give the drugs ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့စောစော persistent allergic rhinitis ဖြစ်တဲ့ case မှာအဓိကကျွန်တော်တို့ကပေးနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဓိကသူရဲ့ allergen ကိုရှောင်ဖို့အတွက်ကကျွန်တော်တို့ပြောရမှာပေါ့နော် avoidance of allergen အဓိကအရေးကြီးပါတယ်မရှောင်နိုင်ရင်တော့အများအားဖြစ်နေမှာပဲပေါ့တော့ recurrent လည်းပြန်ရနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ allergic ရှောင်နိုင်လို့ရှိရင် allergen ကိုသိပြီးတော့မှရှောင်နိုင်ပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကသိပြီးတော့ကြာမပေးရပါဘူးလွန်ကျွန်းဆိုရင်တစ်လ2လလောက်ဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ symptoms တွေ improve ဖြစ်သွားပါတယ်တကယ်လို့ပြန်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်သုံးနိုင်ပါတယ်ပေါ့စောစောက treatment guideline လေးမှာပေးထားတဲ့အတိုင်းပဲ oral antihistamine သုံးလို့ရပါတယ်အရေးပေါ်ဆိုရင်တော့ nasal decongestant သုံးပါတယ် long term ဆိုရင်တော့ intranasal steroid spray သုံးပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဒီ question လေးတစ်ခုကတော့နည်းနည်းလေးအားလုံးနဲ့လည်းဆိုင်မယ်ထင်ပါတယ်ကို slide တစ်ခုမှာပါသွားလို့မေးတာလို့ယူဆပါတယ် so why do we raise legs in the treatment of acute anaphylaxis reaction food and raise လို့တာလို့ကျွန်တော်နားလဲပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုလည်းဖြေပေးကြပါ acute anaphylactic reaction မှာ
màကျွန်တော်တို့ပြင်မှာရင်တော့ခဏခဏတွေ့ပေါ့ဆေးကမှာ penicillin တိုးတယ် shock ရတယ်အဲ့လိုပဲ food allergy ပါဖြစ်လို့ရှင်လေ hypotension ရပါတယ်သူကထွက်တဲ့ဒီ inflammatory marker တွေက vasodilatation ဖြစ်သွားမယ် pressure ကြီးထိုးကျတော့အဲ့ခါကျတော့ဒီ food and raise လုပ်ခြင်းအပြင် is flow to the cerebral circulation ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကတော့ every ဟိုဒီ general ဥစ္စာပေါ့နော်ဒီ hypotension တွေမှာလုပ်တယ်လို့ပဲ food and raise လုပ်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာအဲ့တော့အဲ့ဒီနေရာမှာလေကျွန်တော်လည်းမေးခွန်းနေမေးဖို့တော့စီစဉ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့မေးတာတွေများတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုတ်လိုက်ပါမယ်နောက်ပဲအဲ့တော့ဒီနေရာမှာ acute anaphylaxis reaction ပေါ့လေကျွန်တော်တွေ့ဘူးတာက a very severe anaphylaxis reaction သူဖြင့်ဒီ food allergy မှာကျွန်တော်ကံယူတန်း data တွေနေခဲ့ပြီးတော့ seafood allergy ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကလေတော်တော်ဆိုးပါတယ် severe bronchospasm severe hypotension even ICU management is required for laryngeal edema ပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော်တွေ့တာလေးပြောရင်တပည့်တယောက်ကသူrestaurant မှာသွားပြီးတော့စားနေတာကိုပုံတင်လိုက်တယ်ပုံတင်ပြီးတော့သိမကြဘူးဆရာကြီးတို့ပြောတာနဲ့ဆက်တာပါဟို food allergy ကဆရာကြီးဆိုပင်ဟိုအမိန့်ရှိသွားပါတယ်သိမကြပါဘူးတဲ့ within hours ပေါ့လေအဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြောင်းပြီးတော့သတိရတယ်နောက်ထပ်သိမကြဘူးနိုင်လောက်နေတော့အဲဆေးရုံ ICU မှာသူကပုံထပ်တင်ပါတယ်သူက Netflix ဆက်ရောက်နေပြီးတော့အောက်ဆီဂျင်တန်းလန်းနေပေါ့နော်အဲ့တော့တော်ရီဖို့ကောင်းပါတယ် food allergy ပေါ့အဲ့တော့ဇလန်းတော့အဲ့လိုလေးတွေတော့ရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ session ကတော့ဒီကျွန်တော် question စီများတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာဟိုတော်ရတနာကျော်ပဲကျွန်တော်hand over လုပ်ချင်ပါတယ်သူစီမှာလည်း questions တစ်ထပ်ကြီးနဲ့ရှိနေပါသေးတယ် thank you Thank you ဆရာဦးမြင့်ဟာကျွန်မနောက်ထပ်ထွက်လာတဲ့ question ကိုဆရာလက်ထက်ကိုထပ်ပြီးတော့ hand over လုပ်လိုက်ပါတယ်ဆိုတော့ပထမဆုံးရောက်ထားတဲ့ question လေးတွေကပထမဆုံး question တော့ဆရာဦးစောဝင်းကိုမေးတာပါ Which parameters are considered in the initial assessment of acute exacerbation in children aged 5 years and younger အဲ့ဒါဆရာကိုမေးတာပါ Which parameters are considered အပေါ်ဆုံး question လေးပါဆရာSo consider in the initial assessment of acute exacerbation of asthma လို့ထင်တယ်လေအဲ့တော့အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာတွေကြည့်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် patient ကဘယ်လောက် distress ရှိတယ်လဲပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ respiration rate လည်းကြည့်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ respiration rate ကတော့တကယ်ဆိုးသွားရင်ပြန်ကျသွားတာနော်ပထမမြန်လာတယ်နောက်ကျပြန်ကျနောက်တစ်ခါဘာလို့ရတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်tachycardia ပေါ့နော် tachycardia လည်းဆိုးလာတယ်ဒါပေမဲ့သိကြရင် patient ကဝင်ပြတ်သွားတယ်ကြာသွားတယ်နော်ဖေလျာဖြစ်ခံနေကြတယ်နောက်တစ်ခါဘာလို့စကားပြောနိုင်သလားပေါ့စကားပြောတာကို sentence အပြည့်ပြောနိုင်လား phrase နဲ့ပြောနိုင်လား words နဲ့ပြောနိုင်လားလုံးဝမပြောနိုင်ဘူးလားပေါ့နော်အဲ့ဒါကြည့်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ peak flow ပေါ့ peak flow meter မှုတ်တတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ less than 50ဆိုတော့လေးဆိုပြီး less than 33% ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကဟိုရင်ပေါ့နော် life threatening ဖြစ်နေဆိုတာပြရတယ်ပေါ့ cyanosis တွေဘာတွေကတော့တော်တော်နောက်ကျတဲ့အခါမှာသုံးတာပါအဓိကကြည့်လိုက်ပါကလေးကကြက်နေသလားပေါ့ကြက်နေလဲသတိထားဖို့ကဘာလို့ဆို silent asthma တိတ်ကြသွားရင်သူက wheezing မရှိတော့ဘူးကြည့်လိုက်တော့ wheeze မတိတ်မကြဘဲနဲ့ကလေးကတော်တော်ကြက်နေဆိုတော့ကျွန်တော်ကအရင် nebulizer ရှုခိုင်းလိုက်ပြီးတော့မှပြန်နှားထောင်နော်အခုနောက်ပိုင်းမှာ SAO2 လည်းသုံးဝင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့လက်လန်းမီနေတာ SAO2 တိုင်းကြီး less than 93% 93-94 အောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါ acute stage ကိုယူဆတာပေါ့ဒါတိုင်းတာတော့မှန်မှုလို့ပါအဲ့ဒီ parameter တွေကိုသုံးပါတယ် okay Thank you ပါဆရာခဏ question လေးဆရာ sorry how many days ဒါတော့ဆရာဦးမောင်ခံမေးတာပါခုန in continuation of ဆရာဦးမြင့်နဲ့ question လေးလိုပါပဲ how many days should we prescribe the maintenance drugs for the patients ဆရာခုနကပြောသားပါပြီ normally ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်လအထိပေးလို့ရပါတယ်ပြီးပြီးတော့လူနာကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့ symptoms တွေတက်တာသွားသလားမတက်တာဘူးလားပေါ့နော်ကြည့်မယ် intranasal steroid တစ်လအထိပေးပါတယ်ခင်ပြီးပြီးတော့ပြန်ကြည့်ပါတယ်ကြည့်ပြီးတော့လူမထပ်ပေးမယ်မလိုတော့ဆိုတော့ရပ်ပါတယ် Okay မသူဆက်မေးထားတာကတော့ which drug would you prefer oxymetazoline nasal drop or fluticasone nasal spray for a case of allergic rhinitis ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟို guideline မှာပို့ထားတယ်မှာလည်းပါပါတယ်ပေါ့နော် oxymetazoline ကတော့ကျွန်တော် decongestant မှာပါတယ်ပေါ့ decongestant ဆိုတော့ less than 10 days ဆို7 days တော့ပဲကျွန်တော်တို့က3လေးရှိပြီးတော့အရေးပေါ်အတွက်ပေါ့နော်ပိတ်လွတ်အတွက်သုံးပါတယ်နောက်တစ်ခုက steroid fluticasone ကတော့ intranasal steroid ဖြစ်တဲ့အတွက်သူကတော့ long term ပေးနိုင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ Thank you ပါနောက် question ကတော့
Can allergy resolve spontaneously by natural desensitizing immunity itself by allergens? The question is, Jama, you have made a use of Jama, allergy shiba, cough, asthma, the million chong sonia, Senano, so the Yalum Abe chong so if you Jama, the issue people to my audition, first year ma, a young with the Yalum chong so good, go long, Niena, Aticaria, Utato. Ayas area second low, Kuna Serbia rust, radio allergo, some test letter, IG tongue aya, normal less than 200 tongue as of Jama, Matera, in my pollens for. Time year by year, imminent gangouts are the pollens, which ma can I see Babiro. And if European Richima, the symptom is my long shiro. That's my cell phone experience bar, Solura auto desensitization, which can be determined only by our own immune response. Error, Kangong to Remale, Dilo, auto desensitization, Dilo allergy, but I'm sure there must be very few percentage of this kind of patients. In other way, now another allergy cupola or abanesa. Nari yanchi virobono, Yemichabe Najero, allergy can come in the many forms. The also in Lopare. Now to does allergic symptoms be worsened in the post-COVID patients that Dr. On can see? So we are talking does allergic symptoms be worsened in post-COVID patients that? မဖြစ်နိုင်ဘူးတော့ပြောလို့မရဖြစ်နိုင်တယ်ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာကလေကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့အကြုံကပြောလို့ရှိရင်အထူး post covid ပါအခုဆိုလို့ရှိရင်ဒါကတော့ blinding နှစ်ခုပေါ့နော် data နဲ့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆို omicron အုပ်စုပေါ့ကျွန်တော်ပို့တွေ့တာတော့ omicron အုပ်စုကပို့ပြီးတော့အဲဆိုတော့ symptom တွေပိုများတယ်ထင်တယ်အဲ့ဒါတော့ viral infection ဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင် shedding of the mucosa ပေါ့နော် mucosa ပြောလို့ရှိရင်ဆရာဦးကျော်ပြောသလိုမျိုးဆက်မြူကိုစာသူကနေပြီးတော့ဆဲတွေပေါ်လာပြီးတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ဖြစ်သွားတယ်လို့ယူဆတာပေါ့နော်အဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အခုတွေ့တာတော့definite တော့ကျွန်တော်မရှင်းတတ်ဘူးတိုးတော့ညာလဲကျွန်တော်တို့ omicron ဖြစ်ပြီးတဲ့လူတွေမှာ asthma like symptom တွေပိုများတာတော့သတိထားမိတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ scientific relation တော့ကျွန်တော်တေချာမပြောတတ်ဘူးဖြစ်နိုင်သလားဆိုတော့ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပဲပြောမှာပေါ့နော်ဆရာဗာများဖြစ်ဆိုပြောပါဆရာဦးရဲ့ထွန်းရဲ့တွေ့ရှိချက်ကိုကျွန်မလည်းထောက်ခံပါတယ်။ COVID အပြီးမှာတလုံးမချက်ဘူးတဲ့တွေ asthmatic symptoms ဆက်လာတယ်အများကြီးပါပဲ။အဲ့တော့ another question ကတော့ဆရာဦးမြင့်ဟန်ဆက်ပေးမလား။နည်းနည်းပါပါ။ဟုတ်ကဲ့။ဆက်ပေးပါမယ်ဆိုဒီနေရာမှာကျွန်တော် question က role of probiotics in allergic respiratory diseases အဲ့ဒါလေးပြောပြပါတဲ့။နောက် role လေးထပ်ပြီးတော့မေးပါမယ်နော်။ role of the cyclosporine in allergic disorders. Nakuba. Cyclosporine or logi or Messabutan do a transplant divari mave dicat habrotonas or umbrella to be the outdoor 3 metami or Simulutin. Probiotics. Probiotics, yeah. Probiotic to know the gate gene tract indication she. Jananiari major ruta maturogero Madija Voodoo Pure Mave. But generally, good PVM upon it. Probiotics are a mere claim to buy the acute respiratory infection with that azire, no? Oh, Papuka going by the Lupian. Manor to get strong evidence, see the diarrhea, acute diarrhea maturation, tatare, antibiotics associated diarrhea, matatazire, now caladium apida infantile colic at home in mare, nabrachalus and the general constipation of the functional intestinal disorders, matoma, Lugiri mara liver. The diseases if I'm not told. I mean, general, up to now, Maro, there is no rule into the respiratory system. Evidence-based, strong evidence, Mashiva. Thank you, Basia. The probiotics and prebiotics in a better through Piotr Mamawe. Geriatric population male claim claim in relation to the gastrointestinal health. Rodia, through the probiotics, prebiotics, taupuro, pura, moho, dole, diari, pare,
foods body they are healthy for the older people to be involved danger and do certain yogurt so now the tana shin so even through pure kimchi ro ba no the GI health ko le pyo ja ba de mai ကျွန်တော်ကြည့်တော့လေဆရာပြောသလိုပါပဲဒီ evidence ဘက်မှာတော့ဟို strong ဖြစ်တာတော့ကျွန်တော်မတွေ့ရသေးပါဘူးနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်allergic rhinitis ဆရာဥပမာခိုင်ဆရာအဲ့ဒီမှာ which type of steroids is better steroid spray or steroid drops or not ဆရာကျွန်တော်တို့ပမာကြီးမှာပေါ့နော်ရတဲ့ဟာတော့ steroid spray တွေပဲရပါတယ်ဗျ steroid drop ဆိုတာမရသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ spray ပဲဖြန့်ကြတယ်ပေါ့နော်အခုနောက်ပေါ်တဲ့ထဲမှာတော့ fluticasone ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟို potent ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သုံးပါတယ် recommend ပေးပါတယ် fluticasone ပေါ့ဒါပေမဲ့ဟိုကလေးတွေတက်ကတော့ mometasone ကပို့ပြီးတော့တင့်တော်ပြီးတော့ဟို pregnancy women တွေတက်ကြတော့ budesonide ကပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ် Thank you. Okay, question and answer session များကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံဖြေကြားပေးပါတော့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင်ကျမတို့ဒီ webinar ရဲ့အချိန်ဟိုကန့်သက်မှုလေးကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒီကြံတဲ့ကျမတို့မေးခွန်းတွေကိုတက်နိုင်တဲ့မြဆရာမတို့ရဲ့ email လိပ်စာတွေစီကိုကျမတို့ပြန်လည်ပြီးပို့ဆောင်ပေးပါမယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ဒီခဏအစီအစဉ်ရဟုတ်ကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားပေးဖို့အတွက်စစ်ပလာမှbusiness head မအေးရောင်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင် Hello. ဟုတ်ကဲ့ဒီကနေ့ World Allergy Day 2023 အထိမ်းအမှတ်နဲ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ World Allergy Day 2023 Commemorating Webinar မှာ Lecture Note အနေနဲ့ Allergy and Pharmacotherapy ကိုဦးဆောင်ဆွေးနွေးပေးပါတော့ Share Person မမဒေါက်တာဒေါခင်ရှေ့အား၎င်း Speaker ဆရာကြီး Professor ဦးကျန်အောင်အား၎င်း Panel discussion တွင် moderator အဖြစ်ဆောင်ရွက်ပေးပါတော့ပါမောက္ခဆရာကြီးဦးမြင့်ဟန်အား၎င်းပါမောက္ခမမဒေါ်ရတနာကျော်အား၎င်း panelist များဖြစ်ကြသောဆရာကြီးပါမောက္ခဦးစောဝင်းပါမောက္ခဒေါက်တာမောင်မောင်ခိုင်ပါမောက္ခဆရာကြီးဦးရဲထွန်းတို့အား၎င်းကျမတို့ supply company မှာအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင် Climate change worsen allergy be ready ဆိုတဲ့ဆောင်းပါးတိုင်း climate change ကတော့ allergy တွေကို worsening ပို့ပြီးတော့ဖြစ်စေပါပြီ at its system and at its where everything is connected changes in one area can influence changes in all others ဒါကြောင့်မို့လို့အခုဟာဆိုလို့ရှိရင် now it is essential for people with allergy and asthma for their daily life how to adapt and how to find new approach for managing allergies and adaptation in consideration with the changing climate environment မှာအဲ့တော့ဒီ webinar လေးဟာဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့ in clinic မှာ allergy and asthma patient တွေကို proper advice ပေးလိုက်နိုင်တယ်ဆိုရင်ပဲအခု lecture နဲ့ panel discussion ကိုဦးဆောင်စီစဉ်ပေးကြတဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးတို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကျမတို့ supply ရဲ့ဥတီချက်ဖြစ်တဲ့ caring for life ဆိုတဲ့ဆောင်ပုဒ်ကပြီးမြောက်ပြီဖြစ်ပါပြီယခုကဲ့သို့ဒီ season ကိုဦးဆောင်စီစဉ်ပေးခဲ့ကြတော့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများနဲ့တကွအထူးအဖြင့်အချိန်ပေးတက်ရောက်ပေးကြပါတယ်ဆရာဆရာမများအားလုံးကိုကျမတို့စစ်ပလာမိသားစုမှအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားပါရစေရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ယခုအစီအစဉ်ရဲ့ closing remark ကိုပြောကြားပေးပါရန်အတွက်မမ Professor ဒေါ်ရတနာကျော်အားဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်အားလုံးပဲ thank you very much လို့ပြောချင်ပါတယ် in commemorating the World Allergy Day webinar မှာကျမတို့ဒီ sponsor ရွေးပေးခဲ့တဲ့ Civil Pharmaceutical Company နောက်ပြီးတော့ lecture notes ကိုဦးစီးပြီးသင်ပေးတဲ့ Chairperson Dr. ဒေါခင်ချစ်နောက်ဆရာကြီးဦးချန်အောင်ကျမတို့ Immunology ရဲ့ basic
pharmacology, how to treat it, and elaborate mechanisms. So, moderator, to 12 piece, Myanmar Hypertension Society, Professor Umia. Now, the panelists, Professor Sia Usawin, to pediatric allergic disorders and how to manage them more elaborately to the question Professor Sia Kai. Question daily practice my allergy rhinitis develop and last but not least, climate change health matters develop chain baby audience net question discuss questioners net answer audience email email and the season media linga two webinar. Thank you very much to all for your kind attention.